Atua lo'u ta'iala. E muamua o ia. E leoleo i o'u tua. Atoa ma o'u luma. Ua fa'atumuina a'u. Ua taumasuasua la'u ipu. Ua fa'au'uina lo'u ulu. I le suauu. Oh, hallelujah. Hallelujah. O lo'o au Ieova mai. Yeah, yeah, yeah. Lo'u lafetaga. O lo'u. Faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le taeao. Ia, i le behalf foi o si o matou ministry o le Christ Crucified, ia e faafeiloai atu ia te outou ma lava i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu i lenei vaega o le taeao. Viia le Alii. Praise the Lord. Faafetai i le Atua ua faapena ona taitaiina mai lo outou soifua, le gata i lea o le ola o le tagata e faatauvaa. Faafetai i le Atua ua faapena ona tatou alafai i fanuga lelei o lenei taeao, ma faapena ona faguina i tatou e le Alii. O lo o faapena ona tatou alafai pe alausu, o lo o maua pea ma atoatoa le malosi o le tino, e le gata i lea e ui ina afatia i le mai, lagona le vaivai i nisi o taimi, ae faafetai i le Atua o lo o faapena ona maua le malosi mai ia te Ia le ola. E le gata ina ia faapena ona faataunuuina ai a tatou tiute ma fuafuaga fai, ia a o le faafetai sili, faafetai i le Atua mo se avanoa e faapena ai ona agatonu i tatou faatasi ma le Atua. Viia le Alii. Ia lenei taeao, ia po o lenei vaega o le aso, o le a lava le vaega o le aso e maua mai lenei faasalalauga. Viia le Alii e tulai i le ava ma le faaaloalo, e le gata i lo outou maimoa mai, ia aemaise o luma o le Atua. Praise the Lord. So e ui lava na tatou faafesanai, a o le mea pito sili ona olioli ai, o lo o maimoa fofoga o le Atua. Viia le Alii. Ao, o fea se mea o e maua mai lenei faasalalauga i totonu o lou afeafe, i totonu o lau falefaigaluega, e gata i lea o le a lava le device o lo o faapena ona e maua mai lenei faasalalauga o luga o lau telefoni, laptop, o le iPad, po o luga foi o lau projector. Praise the Almighty God, faafetai i le Atua. Le gata i lea, ia, ou te lagona o nisi o outou ua faapena ona maea ia le faiga tapuaiga o lenei aso. Ia, o nisi o lo o faapena ona feagai pea ma le faiga tapuaiga, viia le Atua. Ae faafetai i le Alii, o le a lava le eseese o taimi o lo o i ai tatou, po o le eseese o aso o lo o tatou i ai, faafetai i le Atua o lo o faapena ona mafai pea ona taulogologo le feau a le Atua. I so o se gagana, so o se lanu, le gata i lea, o si o tatou atunuu foi i so o se tasi. O lo o faapena ona ia fia maua le manuia o le Atua, e le gata i lea o le tagata e fia latalata i le Atua. Le gata i lea o le tagata e olioli le loto e fia fai mea mafai agai i le Atua. Viia le Alii. Praise the Almighty God. Samoa le atunuu pele, toe faamanatu ia te oe, e le na o au se auauna a le Atua. O lo o i ai foi nisi auauna a le Atua o lo o faapena foi ona latou fitaituga. Le gata i lea o lo o vaivai taumafai foi aua le tauasuina o le ipuvai o le ola, aua foi le fafagaina o le lafu mamoe ma le taitaiina o le lafu mamoe a le Atua, ina ia atili ona latalata i le Alii. Praise the Almighty God. Faafetai i le Atua. Ia, a o lenei vaega o le aoauli, po o lenei vaega o le taeao, ia ou te faafeiloai atu ia te outou ma lava. Samoa le atunuu pele, fea lava se mea o e maua mai lenei faasalalauga so o se tulimanu o lenei kelope. Ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Keriso Iesu, faafeiloai atu i o tatou tuaa sinasina, i o tatou tamā matutua, tinā matutua, e le gata i lea o uso ma tuafafine, tainane alo ma fanau. Faafeiloai le aiga o le Faatuatua. Praise the Almighty God. Le gata i lea, e faafeiloai atu foi i auauna a le Atua o lo o faapena ona faafaletuluia, ia aua le tauasuina o le ipuvai o le ola, fitaituga i le galuega ua faapena ona atofaina ia e le Atua. Ia le le gata o le folafolaina o le talalelei, ia ae faapena ona aotauina ia le fanau a le Atua ina ia faapena ona ola anaana ma matatau i le Atua. Praise God. Faafetai i le Alii. Amia e ui lava la ona o le a le ituaiga foliga o le tau o lo o faapena ona fetaiai ma i tatou, po o tō timuga, susunu matagofie le mata o le lā, o lo o faapena ona galulu le mafuee, lologa o le a lava. Faafetai i le Atua o lo o maua e tatou le avanoa o le manava i totonu ma le manava i fafo. Praise God. Aisea, leaga o le olioli lena o le loto. O lo o maua pea po o lo o faapena ona tuu avanoa pea le Atua ia te i tatou. Aisea, leaga o le alofa moni lena o le Atua ia te oe ma au. Nisi o i tatou, ia se i tulou, e le o nisi o tatou. Nisi o uo ma e masani, ma nisi o tagata o aiga, ua le aulia mai le aso lenei. Sa faapena ona tatou talatalanoa i le vaiaso ua tuanai, e le gata i lea sa tatou fusifusi ananafi, ae talofa, ua le aulia mai le aso lenei. Ae faafetai i le Atua o lo o maua e oe ma au le avanoa ina ia faapena ona get right with God. Praise the Lord. Ia o le aso foi la lenei, ia na faapena ona logo atu ai foi i si o tatou atunuu. ua faapena ona faaaogaina ai le page o si o matou nei mafutaga o le Christ Crucified Ministries. Ia ua faapena ua le o toe faaaogaina lau page, ia ua faaaogaina le page o le galuega na faapena ona aumai ai e le Atua le vision e faatamoe agai ai. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia o le faafetai na i lo tatou Matai. Ia o lenei taeao e tatou te le i aga le upu o le Atua, ia ou te toe faatalofa ia te oe, ma ou toe faafeiloai ia te oe. Ia e sau o oe o le tagata e te naunau, e te fia faalogo i le upu a le Atua, e te sau o oe o le tagata e te fia faalogologo. E le gata i lea, e te sau o oe o le tagata o lo o e galala. Sau o oe o le tagata o lo o faapena ona e fia latalata i le Atua. Sau o oe o le tagata ea e faapena ona fia ofoina lou ola i le Alii. E i ai la le taimi e faapena ona logologo puialii ai so tatou aiga pe faapena ona tuitui pea le faamalosi i lea taimi ma lea taimi. A oo i le taimi o fea lava le mea e aga i ai tatou, o fea lava le ituaiga po o luga o le leitio tatou te faalogologo ai, o luga o le YouTube, o fea lava le ituaiga auala o lo o faapena ona galueaiina mai ai po o lo o laugaina mai ai pea le upu a le Atua. Taua tele le tatou faalogo ma le totoa, taua tele le tatou faataga o le Agaga Paia o le Atua e faapena ona tatalaina le tatou faalogo ina ia tune in tatou i le mea o lo o faapena ona faatafe mai ai le manuia o le Atua. Na o lea, leaga e au i ai le upu a le Atua. E le o auauna ua foi lo auauna mai le Atua. E i ai le taimi e faapena ona taualagaina e le tagata ma faapena ona fai mai le upu a le Atua e faafilogia ia le toatele le upu a le Alii. A o le taua la lea o tatou, o le faataga o le Agaga Paia o le Atua ina ia faapena ona filter uma mea uma o lo o faapena ona tatou faalogologo ai. Praise the Lord. A o lona matagofie la lena ina ia receive e tatou o le upu o lo o tatou faalogologo ai, o le upu moni mai le Atua. Le gata i lea, a o le feau o lo o faapena ona fofogaina mai pe tuleina mai, o lo o faapena sau sao lava mai le Atua mai lona nofoalii. E ui la ina tatou pepese o le Atua o lo o nofo alii i le lagi, ae ke iloa e toe faamatalaina le Tusi Paia mai o le Atua e afio lava i so o se mea. Viia le Alii, a o le faafetai sili lena i lo tatou Matai. Praise the Almighty God. Faafetai e Tama. Ia, o le a tatou aga le upu a le Atua i lenei vaega o le taeao. Ia, leaga o lea taeao lava i matou i nei i Ausetalia, i Brisbane i Ausetalia. Lea e le i oo i le taimi e ta ai le itula e 12. Ia, ou te lagona ia o nisi o atunuu ia ua faapena foi ona faaifo foi le mata o le la. Ia, o nisi foi ua faapena ona lamalama faaiu foi galuega ma tiute o lenei aso. Ia, o nisi o lo o faapena ona feagai ma faigamalologa. Ia, o nisi foi, ia ua faapena foi ona punapuna malie ae i luga o le mata o le la. Ia, o le a amata foi ona alausu foi i feagai ma tiute ma galuega. Ia, o le aso lenei, o le aso fai tapuaiga, ia, o le aso Sa le aso lenei. Ia, o nisi o atunuu o le latou aso Toonai, ia, po o le latou aso Gafua. Ia, ae ui i lea, e ui ina feeseeseai solo ia timeline o lo o tatou i ai, ia, ae faafetai i le Atua, o le Atua lava e le liliu e faavavau. Praise the Lord. Ia, ua faapena ona taatia atu i luga o le tatou screen, ia le tatou tusi faitau foi o lenei aso. Le gata i lea o le manatu autu po o le matua foi o lenei aso e faapena ona taialaina ai ia i tatou. Ae galue le Agaga Paia o le Atua e faapena ona taitaiina i tatou i le folauga o lo o faapena ona tatou folau ai nei. Viia le Alii. Ia o le tusi muamua, ia aoga e lua tatou tusi faitau o lenei aso. Ia o le tusi muamua e faapena ona maua mai le tusi a Iakopo. Iakopo lona mataupu e 3, amata le faitau i le fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu 11. Le gata i lea o le tusi lona lua o lo o maua mai le tusi lea a Mataio. Mataio lona mataupu 15, ia e amata le faitau i le fuaiupu 10 seia faagata mai le 20. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia, usi lau faafofoga, ia afai e le o i ai lau Tusi Paia, ia, e tatalogo atu pea ia te oe, e taua tele le i ai o le Tusi Paia, o oe le tagata lotu. E le gata i lea o oe le Kerisiano, po o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. E le gata i lea, e le gata i lea o le e ese ma le matagofie. Praise the Lord. O le tagata e i ai lana Tusi Paia, e faitau lana Tusi Paia, e le gata i lea, e i ai le taimi e faapena ona fai mai ua uma ona download i totonu o le telefoni. Download totonu o le telefoni. E i ai le taimi e faapena ona vaivai ai le maa o le telefoni a le tagata. Ae, ae a foi. A o le matagofie o le i ai o le hard copy. Le a le kopi o le tagata e faapena ona e faapena ona faaaogaina. Praise the Lord. O le hard copy la i ai la le Tusi Paia o lo o faapena ona uiina e ese ma lona matagofie. So praise the Lord. Fai ma wave i le tagata. Sorry. Ia usi lau faafofoga o le a faapena ona ou faitauina le tusi lea a Iakopo. Iakopo le mataupu e 3, amata lau faitau le fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu 11. Viia le Alii. Tulou lava. Usi lau faafofoga o le a faapena ona ou faitauina. O uso e, aua le toatele outou e fai maaoao, ina ua tatou iloa e atili ai ona faasalaina o i tatou. Auā o mea e tele e sesē ai i tatou uma. A le sesē te se tasi i le upu, o le tagata lea ua sao, na te mafaia foi ona taofi i le tino uma. Faauta, ua tatou avane faagutu i gutu o solofanua, ia latou usiusitai mai ai ia te i tatou. Ua tatou liliu ai foi o latou tino uma, faauta mai foi i le vaa, e ui lava ona tetele, ma faalelea i matagi tetele, e liua, e liua i le foeuli itiiti lava i le mea manao i ai le tautai. E faapea foi le laulaufaiva, o le mea itiiti lea, a ua lafo upu faasausili, po o upu faasili, faauta, o le afi itiiti e mu i le vao. O le afi itiiti e mu ai le vao laau e tele. O le laulaufaiva o le afi lea. O le fa, o le faupuega o amio leaga. Ua faapea ona tuuina le laulaufaiva i o tatou itutino, o lo o ua leaga ai le tino uma, ua faamuina ai le olaga nei uma lava, ua faamuina foi lena mai kena. E mafai ona faalataina, ua uma foi ona faalataina i le poto tagata, o manu a, o manu amio eseese, o manu feaai ma manu felelei, o mea fetolofi ma mea ola i le sami. Peitai, e le mafai e se tasi tagata ona faalata i le laulaufaiva. O le mea leaga e le mataofia, ua tumu i le mea oona e oti ai. O lea, ua latou viviiaʻi i le Atua le Tamā, o lea foi ua tatou fetuuaʻi i tagata ua faia e foliga i le Atua. E, lu, e luai mai i le gutu, e tasi le vivii ma le fetuu. O uso e, e le tusa ona faia faapea o nā mea. O le puna foi, e puna mai ai ea i le gutu e tasi le vai suamalie ma le vai oona. Tusi lona lua, o le tusi a Mataio, Mataio le fuaiupu e 15. Faapena ona amata o le faitau le fuaiupu e 10, seia oo le fuaiupu e 20. Ona ua laau atu ai lea o ia i le motu o tagata, ua fetalai atu ia te i latou, faalogo mai ia, ma ia outou lagona. E le o le mea ua tuu i le gutu e leaga ai le tagata, a o le mea e sau mai le gutu, o lea ua leaga ai le tagata. Ona o mai ai lea o ona soo ia te ia, ua fai mai ia te ia, Ua e silafia ea ua tiga le aufausaio i lo latou faalogo i lea upu? Ua tali atu ia, ua faapea atu, O laau uma e le i totoina i lou Tamā o i le lagi, e liaʻina ia. Tuu pea ia e a i latou o tauaso i latou e taʻitaʻi e ua tauaso. Afai foi e taʻitaʻiina le tauaso e le tauaso, ona lapaʻu uma ai lea i le lua. Ona tali mai ai lea o Peteru ua faapea mai ia te ia, E faamatala mai ia te, ia te i matou lenā faataoto. Ona fetalai atu ai lea o Iesu, Tou te lē au lagona foi ea o outou? Tou te lē au iloa ea, o mea uma ua tuu i le gutu, ua oo ia i le manava, ona lafoaina lea i le maliuga. A o mea e sau mai le gutu, ua alu aʻe ia mai le loto, o mea ia e leaga ai le tagata. Auā e alu aʻe mai le loto o le manatu leaga, o le fasi o tagata, o le mulilua, o le faitaaga, o le gaoi, o le molimau pepelo, ma le upu leaga. O mea ia e leaga ai le tagata, a o le ai ma le lima e le i fafanoina, e le o lea e leaga ai le tagata. Viia le Atua, viia le Alii, faamanuia le Atua i o tatou loto ina ua faapena ona tatou faitauina Lana Afioga Paia. Praise the Lord. Tatou agai i luma o le Atua i se tatalo e faapena ona siitia ai o tatou loto i luma o le Alii. Praise the Lord. Faataga le Agaga Paia o le Atua e faapena ona sua tosinaina o tatou loto e le gata i lea ma taitaiina i tatou le mea o lo o taatia le finagalo o le Atua mo i tatou i lenei vaega o le aso. Praise God. Aisea laga o le aso lava ia e fou lava lea aso ia te i tatou. A o le alofa ma le faamaoni lea o lo tatou Atua. Ua faapena ai ona foaina lana upu e le gata e luitauina ai i tatou ae faapena ona avea ma taiala ia te i tatou. Praise the Lord. Tatou ifo ma tatalo, siitia ona lo tatou faatuatua, e le gata i lea tuuina atu o tatou loto i le Alii, a la faapena ona faaleoina le tatou tatalo. Tama le Alii e, ua matou faitauina lau upu lenei taeao, tuuina atu le Alii e ia te oe. Faaganaina e lau afio le Alii o matou nei loto, tatala e lau afio lo matou Atua ina ia faapena ona puna i ai le punavai suamalie mai ia te oe. Lord, e viia lau afio. Tama, Lord, a matou te le i aga le Alii e faalogologo a o fetalai oe. E ao ona muamua ona faamaulalo o matou loto ia te oe se mea na matou sese ai, se mea na matou faatamala ma se mea na sasi ai lau fanau le Alii e. I lenei taeao, faamagalo mai se sese o i matou le Alii e. Sausauina i matou le mana o lou toto Iesu, fuluina ma faataeleina i matou. Tuuina atu ma siitia mea uma ia te oe, viia oe faavavau. Praise you, O Lord. Tama ina ia faapena ona lagona i matou lau upu i lenei taeao le Alii e. Ia ave oo i ai le mataupu o le Salamo ia te i matou. Le gata i lea ia ola i matou e anaana ia te oe. E ala i lau upu lo matou Atua. E le tauna o le matou faalogo, a ina ia faapena ona naunau i matou e faataga oe e galueaiina lau upu totonu ia te i matou ina ia ola ma fua atili mai lo matou ola lo matou Atua. Tama lau faauga mamana ia i matou uma, latou uma o e o maua lenei faasalalauga le faalogologo, Tama tatala le faalogo o i latou. I ai le faauga mamana o lau afio le Alii e, ina ia faapena ona faataga oe lo matou Atua. E le gata i lea lau meafaigaluega e faatauvaa. Lord e faatauvaa, ae le faatauvaa oe lo matou Atua. Tama e i ai le faauga mamana o lau afio ina ia faapena ona faagaganaina, ina ia mafai ona fofogaina. Lord le mea ua faapena ona alavaa mai ai le manuia o lau afio mo i matou uma, e atinaeina ai le Alii e le tino Keriso. Viia oe, faafetai lou manatu mai ia te i matou. O a ni galuega toilalo faiina a le Alii o le lalolagi le mana o lou suafa Keriso Iesu, talepe ma faaleaogaina le Alii e. Ae faapena ona tumalealea le tagavai o le manumalo o lau afio lea i o matou loto, ina ia faapena Lord ona mafai ona tautai e oe le matou tautaiga, seia oo lava i le iuga lo matou Atua. Le amataliaina le Alii o lenei polokalame e le galueaiina seia oo i lona faaiuina. Lord, fetalai oe, taitai mai oe, galueaiina mai e le mana o lau afio, ina ia faapena ona manuia lau fanau, a ia faapena ona ao ona matou iloa toe faafoi le viiga, le taulaga o le faafetai, o le faaneeneega ia te oe lo matou Atua. E viia oe faavavau, ona o oe Iesu Keriso e ala atu ai lenei tatalo. Amene, amene, amene ma amene. Viia le Atua, viia le Alii. Praise the Almighty God. Ia ua faapena ona maea ona tatou faitauina le Afioga Paia a le Atua lenei taeao e ese ma le matagofie o le feau foi po o le feau taumomoli po o le tatalogo foi o le upu a le Atua mo i tatou lenei aso e le faamanatu atili mai pea ia te i tatou o le taua tele. Praise the Lord. Aisea? Ona o le laulaufaiva o le tagata. Taua tele le mea o lo o faapena ona taatia i le loto o le tagata. Aisea? Leaga e le mafai, le mafai, le mafai ona iloa e le tagata le isi tagata pe a ia lona loto pe a le faaleoina mai e le laulaufaiva. Praise God. Ia o le faafetai na i lo tatou Atua. Viia le Alii. So o le tatou tusi faitau sa faapena ona tatou aga i le tusi a Iakopo, e le gata i lea, a o le tusi foi a Mataio na faapena ona toe faamatalaina ai e Iesu Keriso lona matagofie. Praise the Lord. Ia le itu la lea o le mea leaga e afua mai i le loto o le tagata. O le mea lelei foi e afua mai foi i le loto o le tagata. Viia le Atua. Ae o tatou e faapena ona toe aga lava le upu o le Atua e aga mai ia te i tatou, ia aemaise lava le gagana o lo o faaaogaina e tatou i lenei aso, po o nei ona pou. Viia le Alii, le gagana ua faamanuia ma tamaoaigaina ai si o tatou atunuu, le gagana lea a tatou, le gagana Samoa. Praise the Almighty God. A o le faafetai na i lo tatou Matai. O i foi la e momoli le feau a le Atua, e momoli foi ai si o tatou gagana. E i ai le taimi e faapena ona alu vaavaalua ai ma le gagana Igilisi. Ia, ae tele lava o le taimi o le folaina o le manuia o le Atua e sau lava i totonu o si o tatou gagana. So, o le faafetai lea i le Atua, o le, o le manatu alofa lea o le Atua ia te i tatou, ua mafai ona faamatalatalaina ma liligi ma faamanuia le Atua ia te i tatou e ala i lana upu folafola e faamanuia i si o tatou gagana. Aisea, a tatou toe tepa taula'i ane i le taimi faapena faatoa faafolau mai ai le galuega a le Atua ma faapena ona afea i atunuu i Elopa, a, sa tasi lava le gagana sa faapena ona faitauina ai le Tusi Paia. E le gagana lea a Latina. So e i ai la e o e faasasaofa'i fa'i totonu o le loto e le malamalama, ia talofa la i le tagata e le malamalama i le gagana Latina. A o le matele lava la o i latou o e malamalama i le gagana Latina, sa aotauina i le gagana Latina, ona o le Tusi Paia foi i le taimi na liliu ai, na liliu i le gagana Latina. So o le mea la na le tele foi la o tusi o le lomiga o le feagaiga fou, o sa faapena ona faaaogaina le gagana na. Mea la na a tatou faalogologo nei la i nisi o i latou o e sa aooga i le aoga Tusi Paia, e tele lava na aumai nisi o upu e faapena ona aumai a ma sii mai a le faalakiga o le upu na, ia po o le faaelegi o le upu lena. A. Ia ae ona la o leso ia ma le tagata o lo o faapena ona e maimoa mai ai, ia laga o au o le tagata e ou te le iloa se gagana faalakiga. O le faafetai i le Atua, o lea e talanoa i le gagana Samoa. O le a lava la le mea ua faamanuia ai e le Atua ma faagaganaina ai e le Atua i le tatou gagana, viia le Atua. Praise the Lord. Laga e le mafai ona ou talanoa faa-Epelu ia te oe, e le mafai ona ou talanoa atu faalakiga ia te oe. Aleluia! A o le faafetai i le Atua o lo o faapena ona tavavae pea e le Atua le gagana ua faamanuia i ai taua. E le gata la i lea, a o le lomiga foi ma le suiga foi o le gagana ua faapena ona tusiaina ai le Tusi Paia lea ua lomiaina i si o tatou gagana. O i foi la, ese la lona matagofie, a, leaga ua i ai nisi e toatele e fai mai e taua le tatou o i Isaraelu. Fai mai, a le, a leai se o tatou e oo i Isaraelu, e le mafai ona tatou folafolaina le Tusi Paia, ae talofa ia te i tatou. Lona uiga la ua tatou fai atu, ua le aoga la le galue o le Agaga Paia o le Atua. Afai la lona uiga la, afai foi la lea ou te tu atu nei la se i tulou a lau faafofogaaga, o lea e folafola le upu a le Atua i le gagana Samoa, ae se i tulou ou te le i oo i Isaraelu, lona uiga la ua, ua le, ua faaleaogaina la le tulaga. Lona uiga la ua ou fai atu le Agaga Paia o le Atua, taofi ma faatali mai la oe, Se i ou alu muamua i Isaraelu ona ou sau ai laia galue mai loa laia le oe. Talofa ia tatou. Ae faafetai la i le Atua i lenei taeao, ona o le upu a le Alii ua faapena ona folaina mo i tatou, ma faapena ona toe tatala le upu a le Atua, ma toe faatoe tepa taula'i ai tatou. Praise the Lord. E ui la na e faalogologo, leaga e le fou ia le, ia lenei foi mataupu ua faapena ona toe laga mai i luga, e toe fofogaina atu mo i tatou uma. Praise the Almighty God. E au i le fanau a le Atua, e au i le tagata lotu, e au i le tagata ua faapena ona taua o le tagata kerisiano. Praise God. Ai te iloa se mea matagofie, e i ai le eseesega o tagata leaga ua masani ai tatou i le upu foi lele. E tau a o lou alu i le lotu ua e fai mai o oe o le kerisiano, afai a ua e alu i le lotu ua e fai mai o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Ae ke iloa, e au le upu a le Atua ma faapena ona toe talaiga lava i totonu o si o tatou atunuu. Aisea? Leaga o le O le faavae ua faapena ona faavaeina ai si o tatou atunuu fai mai ua faavae i le Atua Samoa. E le gata la lena, a ua tatou pepese ma fai mai ua ao Samoa i le talalelei. Viia le Atua, a o le faafetai lena i le Alii ua mafai ona fofola le upu a le Atua i luga la le tatou faataga o le Agaga Paia o le Atua e galueaiina i totonu o tatou loto ina ia faapena ona momoli lona finagalo ia ave oo i totonu ia te i tatou. Aisea? Leaga e paia tele le Atua. E le gata la i lea, a o tatou ua masani tatou i le mea faalele, o le faalele o le upu foi le, o le Atua na faapena ona faia le lagi ma le lalolagi. Ia na uma laia lea, ona gata laia le na. A ua le se i toe liuliu le tofa saili ma le tofa loloto, ma faapena ona toe taula ma le mautinoa i le Atua, e tautala ma le mautinoa, le faamoemoe ma le mautinoa, faatuatua ma le mautinoa i le Atua. So o upu la e tautala i e le gata e tautala e tusa ma le upu a le Atua, ae faapena ona tautala ma faamalosi e tusa ma le galue o le Agaga Paia o le Alii. E i ai la le taimi tatou te pepese ai la ma le mautinoa, vivii ma le mautinoa, e faapena ona folafola le upu a le Atua ma le mautinoa. Praise the Lord! A o le faafetai na i lo tatou Atua. Viia le Alii, e i ai la le taeao lenei. O le taeao lenei ua faapena ona faataoto ia le manatu ua faapena ona tusiaina atu i luga. O lo o faapena ona avea ma taiala mo i tatou ina ia faapena ona tatou pipii ai. Ae ou te lagona o lenei tusi na tatou fetauiga i lenei taeao ua tele nisi o auauna a le Atua na faapena ona latou pepese ai foi ma latou tuitui atu ai foi, aemaise lava totonu o le Ekalesia. Viia le Alii. Aisea? Leaga o mea o lo o faapena ona galueaiina i totonu o le Ekalesia, ua tele ona faamanualiaina ai loto o nisi, ae le gata lena, ua tofatumoagaina ai le savaliga ma le tamoega a le toatele e mafua mai le mea nei o le laulaufaiva. Praise the Lord. Ua i ai foi a ma le isi tagata fai mai ua le toe fia alu i se lotu ona e mafua mai o le laulaufaiva. E i ai la le taimi e pese le laulaufaiva a le tagata, o le matagofie la lea o le mea na tomua mai agai ai. Viia le Alii. Fai mai le upu a le Alii, le amataga o le fuaiupu muamua. Fai mai lana upu, ina ia aua ne i tele ni aoao i totonu ia te i tatou. A, mo le mea faalele fai mai, aisea, leaga e fai lava sina mamafa o le faasala a le Atua ia i latou o e aotauina le upu a le Atua. Ae fai mai la o le tagata e fai mai ma le loto ua sao pe sao foi le le viia le Alii, ese ma le matagofie. Ona faatafe laia lea o le manuia o le Atua. A ua i ai nisi ua makele a le tama foi lele se i tulou ae masani ai lau faafofogaaga e fia o uma i luga o le pule laa, le gata i lea ua fia o uma e fia faiaoga i le Tusi Paia. Ae toe au i ai le Afioga Paia a le Atua e pei ona tautalagia e le Aposetolo lenei o Paulo. A. Ma faapea mai lana upu, matou te le pei o le toatele o e faafilogia le upu a le Atua. Ese ma le taua. Praise the Lord. Laga aisea? Laga o le Atua le na faauuina le tagata ma totofi le tagata e ao ona faia o le faiva na faapena ona atofaina ai o ia. A o le uiga o le faamatalaga, tatou toe pipii mai lava le auga ma le faamalosi o lenei taeao, o le taua tele o le mea lenei o le laulaufaiva. Praise the Lord. E i ai le taimi e faapena ona tatou vivii ai i le Atua, le laulaufaiva le tasi. A i ai foi le taimi e faapena ona fetuu ai e nisi, nisi e afua mai lava le laulaufaiva le tasi. E le ala fesootaiga o le lua la le tusi nei e lua na faapena ona tatou faitauina. E uma atu e au le upu a le Atua lea na tatou faitauina fai mai o manu feai ma manu felelei o manu vaefa e oo ai i le iniseki e mafai ona aumai ma faafagafao e le tagata pe aotauina ma koleni e le tagata. A o le laulaufaiva, e fai lava sina feufeu o le laulaufaiva. A. Ae te iloa lau tala ia te oe, e toe piiama le upu a le Atua, le matagofie o le tagata lenei o Tavita. A. A mo le, le, le upu na e taualagaina e Tavita i totonu o le Salamo 141, i le fuaiupu e 3. Fai mai lana upu na ole atu ai i le Atua, mai le Alii e, ia, mai Ieova e, ia e tuuina mai se leoleo i oʻu laugutu. A, ma faapena ona e tuuina mai se leoleo i le fai, mai tuuina mai se leoleo i loʻu nei gutu, ma e tuuina mai se leoleo i le faitotoa o oʻu laugutu. Ese ma le matagofie. Praise God. So e toe atagia la le upu a le Atua e aumai le feau a le Alii e toe tuitui ai ia tatou le au kerisiano. Leaga o le upu moni lava lena. Toe fafagu le upu a le Atua e aumai e toe logologo puialiiina ai, le gata i lea o le au kerisiano, i tatou o le au lolotu ma i latou ua faapena ona fai mai ua taua le atalii ma le afafine o le Atua po o le au faaolaina. E leai se vaipanoa e le au i ai le upu a le Atua. Praise the Lord. A o le faafetai lena i lo tatou Matai. E i ai la le taimi e fia faalogo ai le tagata, e i ai le taimi e le fia faalogo ai le tagata. E i ai le taimi e faapena ona tuusao ai le upu a le Atua, e i ai le taimi e faapena ona aumai faafaataoto le upu a le Alii. A e ese lava le matagofie o le upu a le Atua, e le afeifeia le upu a le Atua pe faapena ona tuualalo le upu a le Atua ia te oe pe faatulou le upu a le Atua ia te i tatou. Leaga o le upu a le Atua e momoli sao lava le upu a le Atua, aisea? Leaga o le pelu e sili lona tau faamaai i pelu uma. E le gata la i lena, a o le upu a le Atua e fai mai a o loo ola. E aoga le upu a le Atua e a? e faapena ona atinaeina ai ia i taua. Le gata la i lena, a o i ina ua faapena ona tatala mai ai le matautia ma le sosia o le Atua, ma faapena ona tatalaina mai le manuia o le Atua, ma faamatalatalaina mai taitasi le matautia o le Atua o lo o faapena ona tapuai ai tagata. Praise God. A o le faafetai na i le Alii, ona o le upu a le Atua. So e ese la ma lona taua, ese la ma lona matagofie. Praise the Lord. So o le taeao la lenei la faapena ona au le upu a le Atua, fafagu ia te i tatou, faamanatu ia te i tatou. O i tatou o e faapena ona pepese ma, ma, ma faapena ona tatou fiafia foi le leo i le fale o le Atua. Ah. Ma faapena ona, ona a foi. E le gata e fiafia e vivii i le Atua ma, ma a foi. Ma i latou o e fiafia e tausagi ma, ma foi lele, ma taua i latou o, o tagata lolotu, ia ma tama foi lele e oo loa i aso e fai ai tapuaiga, e fiafia tele e fai ofu laei papae, e pei o lou maimoa mai lenei taeao e fai le fusiua, o le, o le faasolo, e le gata i lena, o le, o le pelaue, a. Ia a kui la ofu faapenei, atagia mai ai faapea, oh, o tagata lolotu, tagata na. A o le feau a le Atua, e au agai mo le mea tau o le laulaufaiva. Le laulaufaiva foi le le fiafia kākā faapea. Ae fai mai le upu a le Alii, tuu i ai se faagutu i ina. Praise the Lord. Taua la lena, o le tatou faataga o le Atua e tuuina le faagutu, e faafaagutu lelei ai le, le laulaufaiva. Ae laga ake iloa la se mea matautia, e toe au le upu a le Atua, e le o le laulaufaiva la e pese. Mai o le laulaufaiva na te faaleoina le mea o lo o tagu i totonu o le loto o le tagata, le mea o lo o mafaufau ai le tagata. Praise the Lord. E ese la ma le taua ia te i tatou. O tatou feagale a toe maimoa lelei i totonu o le galuega a le Atua, a, o le mea la lea e ese lagona ai la le faanoanoa. E taua fai mai o le galuega a le Atua. Ae a tatou toe nofo ma toe tilotilo ma o tatou toe vaavaai, me taua o le galuega a le Atua. A tau loa le galuega a le Atua, lona uiga o ai e ou le galuega? O le Atua e ou le galuega. Afai la o le Atua e ou le galuega, o le Atua la e galueaiina le galuega. A o le fesili, leaga o le fesili, e galue la faapena le Atua? Praise the Lord. O le taua la lena. A tatou toe tepa taulai nei i le tusi lona lua, lea na tatou faitauina le tusi a Mataio, ese ma le matautia o le mea o la e taatia i ina. Fai mai le upu a le tagata lenei o Peteru ina ua uma ona lafo le fetalaiga a Iesu Keriso. Sau le tagata lenei o Peteru fai mai lana upu ia Iesu, fai mai, Le Alii e, matua kiga loto o le au Farisaio i lau upu lea na lafo. A toe fetuu, a, a tago toe fetuunai i le isi itu, ma e toe tilotilo agai i le isi itu, e fai mai le upu a le tagata lenei o Peteru, Kiga loto o le aulolotu i lau upu na lafo. O le tagata e alu i le lotu, tagata o la e tausi i mea a le Atua. O le tagata la e fai mea fia fai mea mafai i luma o le Atua, ae aki ai le upu o le Atua. Aisea? Ina ua latou omai ma latou fai atu ia Iesu, Ole, o le ka ko kou solomua ia te oe ma lau ausoo o le a ia le fafago o kou lima langa o ku ma anga anga Isaraelu e iai, po o le au Iutaia. Fafago muamua ia lima, faatoa tausami ai loa laia lea. Aga e le fafago o kou ke loa mea aga e leaga ai e leaga ai oukou. Ma faapena ona palapala ma eleele ai totonu ia te oukou. Ae fai mai le upu a le Alii, leai. E le o le mea lena. E le o le mea e alu i totonu e leaga ai le tagata, a o le mea e sau mai fea, mai i e faaleo mai i, e leaga ai le tagata, ma iloa ai le tagata. Praise the Lord. Leaga e faakakau la le upu a Iesu, e faakakau i le aualii na. So e i ai la le taimi e pepese ai la tatou ma fiafia tatou e folafola le upu a le Atua, e le gata i na ma vivii agai i le Atua, ma tautau le matagofie o le Atua, tuua mai loa le lotu, o le laulaufaiva lena e tasi e ese ma le fiafia e laulau vavale. O le laulaufaiva lena e tasi e ese ma le fiafia e fai pelo. Laulaufaiva lena e tasi e ese ma le fiafia e agakema ai le isi tagata. Talofa ia tatou, a o fea tupuga uma mai ai mea na? Tupuga mai totonu o le loto o le tagata. Ae pese le tagata lenei o Tavita fai mai, Ieova e, ia e tuuina mai se a? Se leoleo i lou nei gutu. Ma e tuuina mai se leoleo i le faitotoa o ou laugutu ese ma lona taua, ina ia polapuipui ai mea o lo o faapena ona totonu ia te i tatou. Afai e le ma, i la le makele ai lana ma ese la ma le matagofie i o tatou i le itu lea. A. E le taimi faaale le le alu ai loa le tagata fai mai o le eleelea o le loto o le tagata. Talofa, leaga o le loto lava ia o le tagata e faapena. Ae aunoa la ma Keriso Iesu na te faamamaina totonu i i, talofa ia tatou. E mafai lava la ona faatumauina ai lava laia lea faapena, ona tatou o ai lava laia lea faa-excuse ai lava faapena. Mea la na e toe pese le upu a le Alii, fai mai se amuia le tagata mai o le tagata ua ia Keriso Iesu. Amuia le tagata lena. Aisea? Fai mai leaga e faafouina i Keriso le tagata lena ma avea le tagata lena o le a? Le tagata fou. Ae fai mai e a? E faauta, fai mai ua mavae le olaga tuai o le tagata lena po o le tagata tuai, a ua faafouina e le Atua mea uma i le olaga o le tagata lea. Na tumau la ia lea o le tagata na e a? E tausi e le upu a le Atua ma faapena ona aumai le upu a le Atua e faagofo i totonu i i. So o se mea la e tautala ai le tagata na, e tautala le tagata na, e tautala mai ana o upu e faatatau ina ia faapena ona viia ai le Atua. Praise the Lord. E le faapea la e tau mai ma atagia mai tauga o le tatou o i le lotu, na faapea ai la e le faamamaina ai o tatou loto. It doesn't work like that. E le faapea a tatou olo i le lotu, fai o tatou pelau e ofu mai o tatou ofu papae ma a, fai mai o tatou pulou faakaumaka foi lele, pulou foi lele a, kama foi le galu le loko ae kava atoa ai foliga ae la e tau pulapula mai na o ka mai mai vaea tagata la i loka alofa ia tatou. A o mea na ua amata na fai ai sikaili a tagata. A o le upu a le Atua, e taua tele totonu i i, mea na le gau le upu a le Alii, se e le o fafo i au totonu i i. A oo la taimi e aulelei ai totonu i i, a o le fesili, e faapeiga aulelei totonu i i, aulelei totonu i i ona o Keriso Iesu, e afua mai le a? Afua mai lana upu. Le gata lena, a o le tagata ua faapena ona tatagi ona tulivae ma faapena ona aioi i luma o le Atua. Tagata ua faapena ona iloa ona faatoese i luma o le Alii ma faapena ona valaau atu, o ia na te fia moomia le a le faaola ia te ia. E i la le taimi e fai mai la le toatele, fai mai, a laga o matou e le talitonu e i ai se Atua. E le i ai le Atua. Talofa ia tatou. E le mafai la ona aumai la le le talitonu o le tagata lena e galueaiina pe maluelue ai la le faatuatua o le tagata e talitonu e i ai le Atua. Praise the Lord, leaga o le matagofie nga mea tau o le faatuatua i luma o le Atua. Leaga o tatou e a, fai mai, o le faatuatua e le faapea la o lou faalagolago i mea ua e vaai i ai. A o mea e te le i vaai i ai, a la e te mautinoa e i ai, e exist, o lo o i ai le faamoemoe ola a oe i ina. A o le mea o lo o taula i ai oe, o le matautia la lena. E le faapea la o le pepese o tatou fai mai o tatou e faatuatua i le Atua, ae a na pa loa ma faapea, ia ona toe faapea, toe fesiligia atoa ai lava laia lea o lou faatuatua. Aleluia, a o le viia lena o lo tatou Matai. A o le faafetaina i le Alii. Ka toe au mai ai, au mai ai i le laulaufaiva, fai mai, a o si tamai mea. Ae fai mai o le laulaufaiva, fai mai e faatusaina, si tamai mo le, o le aloi afi. Ae fai mai e mou atoa ai le togavao. Ke iloa a oo nei i le taimi e faapena ona toe sau nei mo le tagata, fai mai le tagata o ia o le tagata o le Atua. A, leaga ua faapupulaina ia le Atua ma faamolimauina ia le Atua. Talofa ia tatou, ua faalogo i ai taliga nei. Viia le Alii, a o le faafetaina i lo tatou Matai. Mo le tagata o le mafuaaga tonu lava na a e toe saili ma e toe tilotilo, toatele o nisi tagata ua le toe fia o i le lotu e mafua mai, o tagata lotu lava. O tagata na i totonu o le mafutaga lena. A la ua fai mai sole, ua pepese mai o le tino o Keriso, o le uso ma le tuafafine, ae talofa, a la e muimui e le isi le isi. La e fai e le isi tala o le isi. A o mea ua, ua leva mea na, e le fou nei, ua leva ona tusia i totonu o le Tusi Paia. Aisea? O mea nei sa faapena ona afakia ai. Ae afua mai i sea? O le a? O le lē faatagaina o le Atua i totonu i i. O tatou ua o a le tama foi lele na o mea faataunuu a. Tau ana le o i le lotu, tau ana le vaai mai ua i ai le matafale i totonu i i. A o se upu e toe aumai le upu o le Atua e toe apalai i totonu o le olaga, ua le o toe i ai se mea faapena. A o i o le upu o le Alii na te a feliuaina ai le olaga o le tagata, ina ia faapena ona avea ai le tagata o le tagata o le Atua. A o le upu foi a le Atua na te molimauina le galue o le Agaga Paia o le Alii ma faapena ona confirm i le tagata o ia o le atalii ma le afafine o le Atua. E le e faapea na o le tatou o atu ai o le lotu ma faapena ona faaaogaina tatou i luga o le aufoipese po o le a lava le mea la e faaaogaina i tatou, ma tatou fai mai ae uma e, e toe tomumu. Ae toe suega, o isi o faifeau e solomua ia latou le mea na, o isi o faletua e solomua ia latou le mea na, mo le felauai tala. Talofa, e oo loa lana tiga si tamai faamatalaga foi lele o le upu sao la e alu atu, na te i ala ia la ua le, ua le fia tilotilo mai ia ita. Talofa ia tatou. A o le upu a le Atua, fai mai e tuu i ai se faagutu, e faapei ona faafaagutu le laulaufaiva o le tagata, e faafaagutu e le upu a le Atua. Talofa iā tatou, e faataga la, o ai la le sau e faapena ona avea ma tautai ina te faapena ona taialaina, o le Agaga o le Atua. Praise the Almighty God. O le faafetai na i le Alii. Ae faapena ona toe galueaiina, na e toe fesili laia lea, o ai lou uso, o ai lou tuafafine i totonu ia Keriso, o le matagofie la na o le upu a Iesu. Ina ua faapena ona o la e kiliva le feau a le Alii ma faapena ona aoao Iesu i le motu o tagata, ae fai mai e a le tala a le isi vaega, Iesu, lou tiga ma ou uso la e omai e saili mai ia te oe. Ae fai mai le upu a le Alii, o ai lou tiga? O ai ou uso? O ai ou tuafafine? Fai mai, o i latou e faalogo i le upu ma latou faia, o ou tiga na, o ou uso na, o ou tuafafine na. Viia le Atua. O le fesili la mo i tatou i lenei taeao, o piiama tatou i gā le fetalaiga na Iesu? O faaaogaina la e tatou le aoaoga a le Alii o lo o faapena ona tagata e faalogo i le upu a le Atua ma fai, ma galueaiina. Leaga e fai mai le upu a le Atua e faatusaina le tagata e faapena mai o le tagata poto e faapena ona fau lona fale ma atiae lona fale i luga o le papa. Praise God. E le faapea la o le tatou o i le lotu ma faapena ona tatou claim o tatou o le fanau a le Atua, na faapea ai la, o le taua la lena, e mafai ona e claim ina. E mafai ona e fai mai o au o le tagata o tagata o le Atua. Praise the Lord. A o le atagiaina ina ua faapena ona ola le upu o le Atua i totonu ia te oe. A oo le taimi e ola ai le upu o le Atua i totonu ia te oe, e te le faia se mea e tiga ai lou uso. E te le faia se mea e faapena ona tautevateva ai le savaliga o lou uso, o lou tuafafine, ia po o le tuagane foi. Ae a, ae te taumafai ma e vaivai taumafai aisea leaga la e galueaiina e le Agaga Paia o le Atua ina ia faapena ona atiae i luga o le tino o Keriso. E te sapasapaia ma faapena ona e apoapoai, e te fautua ma faapena ona lua journey faatasi. Talofa ia tatou, a o le a le mea lea ua galueaiina nei i totonu o le tele o galuega? A la ua fai mai o le galuega a le Atua, ae toe fesili, ae toe maimoa ma e toe vaavaai i mea o tutupu i totonu o mafutaga, e le o atagia mai ai la e galueaiina e le Atua. Talofa ia tatou. Ae na e toe fesili laia lea, o ai na tuuina le mea na i totonu o le loto o le tagata? Afai la o le, o le, le atagia o le fua vaaia ia viia ai le Atua, o le galuega o le Atua. Afai la o le fua vaaia o lo o i ai, e le viia ai le Atua, e le o le galuega o le Atua. Talofa ia tatou. Ia o nisi o tatou ua faapena ona, ia ma ia faitalia ai lava latou. Taatia ia faapena, tuu ia faapena, talofa ia te oe, talofa ia te au. A ua leai se toe tomanatu i le mea na faapena ona mafua ona auina mai ai e le Alii tatou. Nisi o tatou ua faapena ona valaau i ai le Atua a o mea ua malosi o le a faalagolago i le poto o le tagata, faamoemoe i le tagata. A ua le toe i ai se saili agai i le Atua, leai se toe fai mea vaavaai agai i le Atua. Talofa ia tatou. O le mea la na a oo loa la ina matua lukaluka le tai, ia o ituaiga mea la ia faapenei. Tama foi la lele, o le mea la lea ua maua ai loa mo mea fai kengi foi ia i totonu o le lotu. A, ese lava le le auvaega ia potopoto mai i le auvaega ia potopoto mai i le a la e mafuta faatasi i totonu o le mafutaga e tasi. Ia na uma laia lea fai e le kulupu lea i i, ia, ia tala a le auvaega ia i i, te i lea ua le fia talanoa i ia i. Ae mafua mai sea, le mea o la i totonu i i. Ina ua faalele mai e le laulaufaiva i fafo, ia a oo i le taimi e fia fai ai viiga mai, oh praise the Lord! Talofa ia tatou. Umaga maligi loimata i luma i i, kukulu, susu ai fua le foloa, ae uma aena sau i fafo, e a solomua le laulau vavale. Talofa, solomua i le a, nofo ma toe fai, fai tala o le isi. Talofa ia tatou fiafia e fai le pepelo. Talofa a laulau faiva e tasi la sa vivii ai i luma o le Atua. Talofa ia tatou. We have to get right with God. We have to be real before Him and we have to repent before the Almighty God. O le taua lena. A o le ata vaaia la lena o lo o galue le Atua i totonu ia te oe. A o le faafetaiga i le Alii. Viia le Atua. O tatou e fiu tatou e alo mai fea, fiu tatou e migoi mai fea. Ae ke logofie taia oe le upu a le Atua. Ua amata ona mageso ae fai mai le upu a le Alii, o ai se ua i ai taliga i ngā faalogo ia. A o le galueaiga na o le taliga, o le galuega o le taliga o le faalogo. A laga i ai le isi e i ai taliga ae le faalogo, a o le taua na o le faalogo. Faalogo ina ia poto ai tatou ae se i aoao tatou e le upu a le Atua ma aoai mai tatou i le upu a le Atua, faatonu tatou e le upu a le Atua ma faapoto mai tatou e le upu a le Alii. Fai mai ina ia tapenaina ai tatou, fai mai o tagata o le Atua e saunia mo galuega lelei uma. Praise the Lord, o le faafetai na i lo tatou Atua. Viia le Alii. So e fiu la tatou e, e kama foi lele fai manatu ane i ma tau feeli ane i o ma tau ua o le atoa agai i o. Fiu tatou e sosola. Se vagana le tagata ua nofo ma teena le galue o le Atua. Ona ala ia lea, faaeteete tatou, ne i te i ua faatagaina e le Atua tatou e fai le mea sese. A o tatou e ao ona tatala o tatou loto ma aua ne i faamaaaina pe a au le upu o le Atua ia te tatou. Pe a na ou fai atu ia oe se taimi ua fano, o le laugaina lea o le upu o le Atua e le fou i lau faalogo. Ua toatele ua fia ua au tausaga le kilivaga, a o le upu lava lea a le Alii, a o lea lava e au mai lava i le aso lenei. Aisea? Leaga o le Atua la sa galue i ai ina, o ia lava lena o lea e galue i le aso. E mavae atu foi la tatou, a o le upu lava lea a le Atua, o le Atua lena e galue ai i le lumanai. Viia le Alii seia oo lava i le taimi e fufio ola ai le finagalo o le Atua ma faapena ona faafolau ai e le Atua ma faataunuuina ai e le Atua lona finagalo. Praise God. Ai ke iloa le faaiteitega o lo o aumai ai i. Aisea, e muamua e paia le Atua. Lua, o le alofa lea o le Atua. Lona tolu, o le naunautaiga a le Atua ina ia aua ne i fago se tasi o tagata o le Ekalesia. A ina faapena ona toe aumai lava lona finagalo e toe susue i totonu o le Ekalesia, ma se i toe faaau le vaai ma le pupula a le Ekalesia ia te ia. Le mafuaaga ua laina ona faafailele ia e le Atua ma faafanaufouina ia e le Atua lana Ekalesia. Praise God, ma faapena ona laga o pelega o le Atua o le mea na faatauina le mana o lona toto o le alo pele a le Atua. Praise God, o le alofa moni na o le Alii ia te oe ma au. Toe, pei la ona ou fai atu i se taimi ua fano, e le na o au la ma nisi foi o auauna o lo o faapena ona latou faia lava le tautinoga lenei. Ou te le i sau ou te faafiafia ia te oe. E le i atofaina au e le Atua ou te sau, ke sau faaaka ia te oe, pe ou te sau ou te faafiafia ia te oe. Na auina mai au e le Atua e faapena ona kiliva lana upu. Na auina mai au e le Atua ina ia faapena ona folafola le upu o le Alii. E le afeifeia foi la upu o le Atua e faapena ona toʻina mai e le Atua e fofola le upu o le Alii. Praise the Almighty God. A le faafetai na i le Atua. Ou te le i sau foi la e sugarcoat le gospel a le Atua e avatu e milimili ai oe ma ou fai atu o le mea a oe na e fai. Ki ngā la na vaai atu sese lau mea na e fai. A ou te fai atu ia te oe na e okay ia le folauga a tatou. Leai. O le mea la lea ua tupu i le makele o le toatele, mea la lea o le a, o le faataitai fua o le isi iā le isi. A ua faapena ona le se i toe faataitai agai i ala o le Alii. E i ai le taimi e au ai le upu a le aposetolo o Paulo, fai mai, faataitai mai ia te au leaga o au le faataitai ia Keriso Iesu. Ese ma le matagofie. So tatou te mulimulitai la i tagata e alofa moni i le Atua. E i ai le taimi e toe ai ona o le upu a le Alii, ae leaga ou te le alu atu e milimili oe, ma ou fai atu ia te oe, na e okay ia, afai lava o oe e te pepelo, salamo i luma o le Atua. Afai o oe e faitala, salamo i luma o le Atua. Talofa ia tatou, a le au i ai le upu a le Atua. Faapea ia ona iloa, mea o la e leaga ai le tagata, leaga o le mea o la e mafaufau i ai, mea o la e i totonu o le loto, ina ua faapena ona faaleoina mai. Toatele la o nisi o tatou e alo i le ituaiga mea foi lele, aemaise lava le au inupia ma le au ulaula, ae o le lotu. A. Fai mai le latou faaupuga, ia leaga o lea fai mai Iesu e le o le mea e alu i totonu e leaga ai le tagata talofa ia te i tatou. La ua amata ona taumafai e justify ana mea sese o la e fai, ina ia faapena ona tau faakoneti ma faapipii i le upu o le Atua, ina ia ufiufi ai le mea sese o la e fai. A la e claim fai mai o le tagata o le Atua. La e claim fai mai o le atalii ma le afafine o le Atua. O le fesili, e faapena la le galue o le Atua? E alu atu le Atua ia te oe ma fai atu ia te oe, toaga e ulaula, toaga e inupia, toaga e fai le mulilua, toaga, toaga e fai le faitaaga, toaga e fai le pepelo. Talofa ia tatou, toaga e a, muimui i le isi tagata. Ae fai mai ha, o le puna lava lea e sau ai le vai suamalie, o le puna lava lea e sau ai le vai ooga. Ae fai mai le upu a le Alii, e le faapena le galue o le Atua. A o a fea uma e afuafua mai ai mea na e afuafua mai ina ua mafaufau i ai le tagata, le mea ua faapena ona taatia i le loto o le tagata. O fea e afuafua mai ai misa ma taua? O i, le loto o le tagata. O fea e afua mai ai mo mea o masesega i totonu o le galuega a le Atua? E afua mai i. Ina ua leaga le loto o le tagata, faalele loa le laulaufaiva i fafo, talofa ia tatou, ae fai mai le tagi ma le ole a le tagata nei o Tavita, Ieova e, ia e tuuina mai se leoleo i lou gutu. Ia e tuuina mai se leoleo i le faitotoa o ou laugutu. Puipui e le Atua o a upu o le a sauni e faalele atu i fafo, o upu ina ia iloga atiae ai le tino o Keriso, o upu e faapena ona viia ai le Atua. Mea la na fai mai le upu a le aposetolo o Paulo, o upu matou te tautala atu ai ia te outou, e tusa ma le afioga pe a oo i le taimi e tautala ai, tautala e tusa ma le upu a le Atua. Tapenaina ai tatou i so o se taimi. Viia le Alii, mea na fai mai le upu a le Atua, se o laau uma na toto e lou Tama o i le lagi. Praise the Lord. E pola puipui ai le Atua. A o laau uma e le i totoina e le Atua. Talofa le ia tatou. E liaina o felafoaiga ai, me tapena ma sauni ave susunuina i le afi. E toe fesiligia ia te i tatou ma faapena, o toe filiu e tomanatu i tatou. Afai la o oe le ke maimoa mai e malosi i le faitatala ma le felauai tala, ua tatau ona sui le toaiga alu e alu ai tatou i luma o le Atua. Valaau i le Atua, pei o le tagi ma le ole a Tavita, Lord, aumai ia te au. Lord, aumai se leoleo lea ia te au. Lord, leoleo mai oe, leoleo i le loto. Lord, pamu le upu o le Atua i totonu ia te au. Leaga e pauga le auala e mafai ona aveese uma ai le loto leaga lea i totonu. Aveese uma ai mafaufauga leaga lea i totonu pe a utufia e le upu o le Atua. Aleluia, faapea ia ona faamamaina o ala o le taulealea. Talofa ia tatou, o le a? O le tausi le upu o le Atua ma tamau i totonu i i. E le o le tama foi lele na le utu i le mafaufau, tauala ia lea na, na matagofie foi lele e manaia le siimau o le Tusi Paia ae ese ma lou pepelo. Tama foi lele e fiafia e manaia le folafolaina o le talalelei ae talofa i le malosi o lou mulilua. Talofa ia tatou, ese ma le taumuimui. Tofia faifeau e faia le mea na o le taumuimui. A la e sau claim fai mai o auauna a le Atua. A la e solomua ia latou le felauai tala. Solomua ia latou mo le mea o le a? O le faatuiese, talofa ia tatou. Tama foi a lele o le lafu mamoe na aumai e le Atua ma tuuina atu ia te ia ina ia leoleoina. A ua le faataunuuina lana galuega. A la ua alofa na o le tagata la e maua ai ana mea ae faapena ona lafoaiina le toatele. Ia na mua la le mea foi le piki ana ia le tagata e fiafia i ai. Afai la e fiafia i le isi alii la i o, la e maua mai ai lana taitai i le Aso Sa, ia o le tama na, ia avatu le tofi lea ia te oe. Afai lava la o le tagata lea la e ma, tele lana teutusi o la e aumai ia te ia, ia avatu le tofiga na ia te oe. A o le tagata la e vaivai taumafai ma vaivai taumafai i le upu o le Alii, o la e ola ma tau i luma o le Atua mai ia, taatia ia oe i ina leaga e leai se mea e maua mai ia te oe. Talofa ia tatou. A o le fesili, e faapena ona galue o le Atua? A le fai mai le upu o le Alii i le taeao lenei Samoa le atunuu pele, le laulaufaiva o le tagata faafaagutu le laulaufaiva. Talofa ia tatou. E le gata la e faafaagutu le laulaufaiva, e faafaagutu le upu o le Atua. Haleluia! E faataga le Agaga Paia e a? E faapena ona taitaiina, faagaganaina i le Agaga o le Atua. Ia ua fia tausaga talu ona lolotu tatou. Fia tausaga talu ona tatou vivii i le Atua. Fia tausaga talu ona faaaogaina oe i totonu o le galuega a le Atua. Talofa ia tatou. Fia tausaga talu ona e a? Usu i o, usu i o, usu i o. A o le fesili, o le a le mea ua le suia ai lou olaga? Le a le mea ua le faatagaina ai le Atua e liliu le olaga o oe? A ua fia tausaga talu ona fai mai a, ia ua 20 nei tausaga talu ona ou faaolaina. Ia o au ua 30 tausaga talu ona ou lotu, o le matou aiga le aiga na faavaea le lotu le i totonu o le nuu lenei. A o le fesili, o le a le mea ua le suia ai lou olaga? Le a le mea ua e le matau ai i luma o le Atua? A na e te fiafia e fai le pepelo, e te fiafia e fai le, fai kala o lea, fai poga o lea. Talofa ia tatou, e afua mai fea? E afua mai totonu o le mea e taua o le Ekalesia. Leaga e le faapena le Ekalesia a le Atua. O le Ekalesia a le Atua, la e saili ma tapenaina fai mai o le taupou, e leai sona poga, e leai sona ila, leai sona maagumigumi. E pure. Praise the Lord. Ae aokauina, e aokauina e le upu a le Atua. Viia le Alii. Aua ne i galo ia tatou. E la tatou foi le fai mai, sole aua le tautaua foi na o lotu. O ia Iesu na sii i luga le au Farisai o sii mai luga le au Satukaio. Aoa, mo lotu mea na. Mo sectors na i totonu o le vaitau o Iesu. A o i latou na fai mai a le upu o le Alii, ia taatia o le au tauaso o le au vaega na. Talofa ia tatou. E tauaso, taitai e le isi tauaso, le isi tauaso, o fea le iuga e oo i ai, e le sao i le Malo o le Atua mea e totofu le lua. Ae fai mai e a, talofa e lafoaiga i fea, i Kena. Lafoai i Seoli. Oh. E la le taimi e faapena ona au le upu o le Atua, fai mai le fetalaiga Iesu Keriso, mai se o talofa se le au tusi upu ma le au Farisaio. O i latou nei ua latou punitia le Malo o le Atua, Aisea? Leaga e le ulufale i ai latou ae punukia mo e e fia ulufale i le Malo o le Atua. Poloka e lakou nei le manuia o le Alii. Aleluia, ae afua mai a i tagata ua faapena ona, ia o le mea la le maua. Talofa ia tatou. E le faapea determine, e determine lou ulufale i le Malo o le Atua, pe determine e taua oe o le atalii po o le afafine o le Atua, le umi talu ona e alu i le lotu. E le faapena. E le faapea la ua tatou popoto loa i le tama foi lele o le faitauina o le Tusi Paia, pe ua tatou popoto i le aganuu foi lele e aumai e laugaina ai le upu a le Atua, pe tatou te popoto i le faufauga o lauga, na determine ai laia lea ua taua tatou o le fanau a le Atua. E le faapea ua fai loa lau matafale i totonu i i, tele lau alofa e fai i i, tele ou taulaga i i, o oe e te fai mea mafai i totonu o le lotu na determine ai laia lea o oe o le atalii po o le afafine o le Atua. E le galue faapena le Atua. Tasi lava le auala i le Malo o le Atua. Tasi lava le auala ina faapena ona mafai ai ona taua i taua le fanau a le Atua. Tasi lava le auala ina ia faapena ona ave ai taua o le tagata fou i luma o le Atua. A o nei auala, na o Keriso Iesu lava le auala. Leai lava ma se isi auala. E le o ni galuega na tatou faia, e le o se lelei a le tagata na ia faia. Talofa, e le o se, e le o se malosi o le tagata. E le o se poto ma le atamai o le tagata. Aleluia! Na o Keriso Iesu lava le tali a le tagata ina ia faapena ona au ai le tagata i luma o le Atua. Viia le Alii, ese la ma lona matagofie. Faapei la ona mafai ona aveeseina i tatou mai le itu lena? Aua ne i toe maua tatou i le faitatala, aua ne i toe maua tatou i le laulau faiva pelu, aua ne i toe maua tatou ma le laulau vale leaga ua toatele le au kerisiano e faapena. Fiafia e laulau vale. Ia la e fai mai e a? O le tagata e faaaogaina i totonu o le galuega a le Atua, talofa ia tatou na toe fesili laia lea. O faapei la fua vaaia i totonu o le galuega lena? Aleluia! Taumafai lele faatoa taumafai lava e ola faapaiaina i le Aso Sa po o le aso e alu ai i le lotu. Ia na uma laia lea, na sau laia lea mai le Aso Gafua e tau i le taeao o le Aso Sa la e ola paaa. Ae na o le tasi le itula pe lua le itula la e tama foi lele la e tau nofonofo ai, ae alu atu foi i totonu o lena lua itula alu atu foi fai tala o le isi. Salamo tatou i luma o le Atua. Praise the Almighty God. Ia, tatou le aululotu, tatou le au kerisiano. Ua fia foi la ni tala a se tagata na e faia i lenei aso. Tala foi la o ai lea na e faia. Ia, a o se faitatala foi, a o se faitala faatupu foi, o le mea lena lea ua matele i ai tatou mo mea o le faitala faatupu. Mo le aloiafi le mea lena. Tama foi lele fai o le tala faatupu, ae ma le le aunoa o se mafuaaga lea ona faia le tala ae leai ma se mea faapena na tupu. Se ia laga lea na ou vaai atu lava agalelei la la o age ma le isi fafine la i o. Se na ou tilotilo atu se ou te vaai atu lava ma le vave o le tautala o le gutu. Se tulou lava, le, le, le alu a le laulaufaiva pei o le emo o le afi foi lele a. Ae a oo atu loa i le taimi e fai atu ai faalogologo i le upu a le Atua, tapenaina i le upu a le Alii, ia la ua tutuli ai le faalogo e le fia faalogo ma le fia tautala i ai. Talofa ia tatou. Viia le Atua, a o i e ao ona salamo i ai tatou. Talofa ia tatou. E i ai se taimi e faapena ona E i ai se taimi i le savaliga o i tatou i le tama faalele la e sauni atu ai e fai se mea, e te iloagofie lava lau mea la la fai e sese lau mea la la fai. Talofa ia tatou. Ia o le tama faalele kinaga i loa la la e tau ola, o le galuega o le Atua ia te oe. A o le i filifili e lou loto i le mea o le a e faia, e galue le Atua ia te oe. Atalii, afafine, lau mea nga la fai e sese. Ia na toe tu laia lea ma e toe faafetai i le Atua. Haleluia! Ia a o le isi, a la ua fai lava ma le iloa. Talofa ia tatou, ia a o le isi, ia, o la e alu lava ma le tauaso. A o i o le finagalo lea o le Atua ia te i tatou ina ia faapupulaina o tatou mata faaleagaga. Talofa ia tatou. Ma faapena ona aka ma faapena ona omai tatou ina ia o tatou iloa le mea o lo o taatia i le finagalo moni o le Atua. Laveaina o lo tatou ola ma faapena ona faataga le Atua e galue, e galue le mana o le Alii i totonu ia te i tatou, ina ia faapena ona le gata ona avea i tatou o le fanau moni a le Atua, a ia faapena ona maua so tatou avanoa i totonu o le Malo o le Atua. Viia le Alii, a o le faafetai i le Atua, e te toe fesili. Fesili ia oe ia te oe. O le a le mafuaaga lea na e alu ai i le lotu? Le a le mafuaaga lea ia ona e gaugau ma e fia alu i le lotu? E toe fesili lava tatou ia tatou. Le a le mafuaaga lea ia ona e tau ki le litiō, ki le TV, e tiga ona e alu i le lotu, e te faalogo koe, e i ai le mea na e misi ia te oe. O la e te fia gaugau, te fia faalogo i le lauga a ai, fia faalogo i le lauga a ai, ia o le ituaiga mea la lea e maua ia tatou. A, e ki atu loa i i, vaai atu le lauga, se le manaia le lauga a lea alii. Ki ange i, le manaia le, ki ange i le mea lavea ai, fai mai tape le mea nga oso anga i i. A, maua atu loa la ia le tama foi lele leaga le, hu! Te i alofa ma se manaia la le tama lea. Talofa ia tatou. A la e galue le agaga o le Atua ia te oe, fai mai e le o le gao i. Talofa a. E toe fesili tatou ia te tatou, le a le mafuaaga lea na tatou o i le lotu? O le isi la lea na alu i le lotu, talofa e ese lava le motive la e alu ai. A o le isi la e alu i le lotu, e alu ona e a? E fia mafuta i le Atua. E fia faalogologo a o fetalai i le Atua. E fia ofoina lona ola i le Atua. Leaga le toatele lava la na o le respond a le toatele. Ou te fia alu i le lotu, leaga lea na ou alu i le lotu, ou te fia manao e ofoina lou ola i le Atua. Ia na e alu atu la ia lea faamafanafaga le nofoa. A ua oo atu le taimi e faapea ai, a sauni tatou, tapena tatou, aumai le upu a le Atua e aotauina ai tatou, ma faapena ona polesi ai le olaga o tatou, a la ua fai mai se, sorry lava pastor, o ita la e pisi. E ia ou tuatuagia faamolemole ou te le avanoa mai le tatou aoga Tusi Paia na e fai. Ia faamolemole, ia lea la sauni tatou, la la tatou o e tatou te tuitui faitotoa ma talai le finagalo o le Atua, mai ia fa, fa excuse atu ita faamolemole. A la e fai mai, le o le loto e fia faaaoga lou ola i le Alii. Talofa ia tatou, a. A ina o le mea e ao ona salamo e tatau ona nofo le tagata i lalo ma toe tepa taula'i ma se i toe vaavaai. Le mafuaaga lea ona alu le tagata i le lotu, aemaise foi le lotu o lo o faapena ona e lotu i ai totonu. Po o avea oe o se faamanuiaga i tonu i ina, po o avea oe ma le o lo o tautevateva ai le galuega a le Atua. Praise God. Kama foi le vaai mai tagata ia te oe matua atu lava o latou loto. E lelei la le atu o le loto o le tagata la e fai ai le agasala ona e vaai le upu a le Atua na e kiliva, ae oo foi i lou olaga na e te pipii ai. Ae le o le kama foi la lele, atu le loto o tagata, omai foi la faalogologo atu ia oe. Talofa, e ese na o le lapisi lava le mea na e lau mai. Salamo i luma o le Alii. Faataga le Atua, galueaiina i tatou. Faataga le Atua ina ia faagaganaina i tatou. Faataga le Atua ina ia keu e le Atua le upu i totonu ia te i tatou. In order la mo le Atua e galue le Atua e keu le upu i totonu ia tatou, tatou e tatala o tatou loto e faataga o ia i totonu. Praise the Lord. Ese la ma lona matagofie. O i la e toe challenge ai tatou, o i ina ia faapena toe feliuaiga ai tatou, o i ina ia faapena ona toe faatomagatu. We need to come to realization. Tatau, tomanatu ai tatou. O mua, e le ulagia le Atua. Lona lua, o le Atua o lo o soifua, o lo o soifua pea lava. E le liliu le Atua e faavavau. O ia foi e ou le mana, e ou le malosi uma lava. O i foi e ao ona tatou iloa, o ia e ou le galuega. O i foi e ao ona tatou iloa e faataga o ia ina ia faaaogaina e tatou le galueaiina o lana galuega. Leaga e le mafai ona tatou faia se mea aunoa ma le Atua. E mafai ona faataunuuina e le tagata ma faaatagia e le tagata, ae aunoa la ma le Atua e fai fua uma ngā mea uma. Aisea? A tau loa la le upu o le fai fua, e le o viia ai le Atua i mea na e tatou te faia. Praise God. O fia nisi o tatou ua le toe o le lotu. O e le te maimoa mai. Mafua mo le faitala o lo o fai totonu o le lotu. Talofa ia tatou. Na tatou o la ia le tatou nofonofo i le fale, ua tatou le toe fia o, amata upu ia le lotu, ae le o le galuega o le Atua. A o le alofa maoni o le Atua ia te i tatou, e faapena ona auina atu e le Atua ia te oe tagata o le Atua, ma toe tatala e le Atua, ma toe faatagia atu e le Atua, o le faamaoni lea ma le alofa lea o le Atua. Aisea laga e pele ia te oe? Pele i le Atua oe ma au. Praise God. A o i e tau na i ai le naunautaiga o i tāua. Naunau i mea tau le Atua. Praise God. A le faafetai na i le Alii. E mea na le fai atu ai, e le o lotu uma ni lotu mai le Atua. E le o ni faifeau uma foi ni faifeau mai le Atua. Talofa ia tatou. E viia le Alii, a o le faamaoni na o lo tatou Atua. O i la koe avatu le faamalosi ia te oe, le tama, le tinā, le uso, le tuafafine. Afai ua e nofoai i le fale e afua mai ona o le laulaufaiva a le tagata, ua e le toe fia alu ai i le lotu. Tulivae oe i luma o le Atua. Lord, e fia faaaogaina au mo lau galuega, ae tuuina mai ia te au, tatala mai ia te au, se mea e mafai ona ou alu agai ai, le mea o lo o i ai le tagata o le Atua. E mafai ona ofo ai lou ola e faaaogaina ma avea oe o se faamanuiaga i totonu o le galuega a le Alii. Praise the Almighty God. Ia fai loa la o tatou le, le maua ia lenei faasalalauga, a, tulou a. A fai loa tatou le faia sooa le mea lea o e claim ina o oe kerisiano, a ke fiafia ke laulau vavale. Tuu loa i le aso lenei, le alofaga o le Atua ia te oe. Salamo i luma o le Alii, valaau i le Atua, e leoleo e le Atua ou gutu ma le faitotoa o ou laugutu. Praise the Lord. Afai o oe e malosi lou pepelo, salamo i luma o le Atua i le aso lenei. O le faamaoni lea o le Atua. Fai mai, a e faalogo le upu o le Atua, na iloa laia lea o le Atua na e valaau ia te oe. Muamua, o le faaolataga a le Atua ua oo ia te oe. O le laveaiina na le Atua. Salamo i luma o le Alii, ma aua le toe faia. Praise God. Afai foi o oe o le tagata faitatala, salamo i luma o le Atua. Faataga le Atua i lou olaga. Saili oe le auauna e te iloa ea, e ola i lou agaga maokauina ai oe. Talofa ia tatou, ae pau na o le auala, na o le upu a le Atua, ma faataga le Agaga Paia o le Alii. E le faapea o le tatou o i aoga Tusi Paia, e le faapea ona o lou nofonofo foi lele ma faitau lau Tusi Paia ma e taukulimoe i luga o lau Tusi Paia. A, na e faapea ai laia lea o la e utu le upu a le Atua i totonu ia te oe. Leai, leaga e mafai lava ona tatou faitauina le Tusi Paia ona taatiatia lava lea faapena. A leaga e taua tele o le faitau o le Tusi Paia, ae valaau i le Atua ina ia utu tonu i tamau i papaaano o tatou loto. Taua tele le a? Le ola o le upu o le Atua i totonu ia te tatou, ina ia mafai ai ona aua ne i toe faia e tatou mea faapena. Aleluia, o le faafetai i le Alii, faafetai le faamaoni o le alofa o le Atua i ona tagata. Ae talofa ia tatou. Ae afai la tatou te le salamo i i, afai la o lea lava tatou te fiafia e fai ai i, fai ai lava mea faapenei, ia ona tatou vaai malie lea o le depart a le Atua. And God will pass us by. E aunoa ma le tatou iloa, lea ua pasi le Atua ma oe ma au. Talofa ia te i tatou, ona faataga laia lea e le Atua i tatou e fai mea nga, a o le taugaoga o le a faapena ona faaali i ai le toasa o le Alii i luga o le tagata e faalogotā. Aua ne i o tatou faalogotā i le Atua. Aleluia! A o lona taua lena. Praise the Lord. O le matagofie lena o le faamaoni o le Atua ma le logologo o puialii o le Atua, le tātālogo mai pea o le Atua ia te oe ma au, le fafagu mai o le Atua ia te oe ma au. O le mea e ao ona tomanatu ai tāua ma mafaufau, we need to take it seriously. Mai o le, o le faaolataga a le Atua e le o se mea taalo. O lea e te molimauina mai o le malae taalo le mea lea i ou tua faamolemole. Afai la e te fia taalo, sau polo lakapi na e sau lea o le malae lea i i. A le gata lena, tilotilo le paka na i lou mea lea e swingi foi ia tamaiti foi ma latou faaseega. Ia e alu e swingi ai i ina ma e faasee ai i ina. Alu e koleni ma exercise ai i ina. A o totonu o le faaolataga a le Atua, le galuega a le Atua, luma o le finagalo o le Atua, e le o se mea taalo. Fai mai a aua le avea le saolotoga e fai ma ufiufi o le agasala ia te i tatou. Leaga e mafai ai tatou ona claim fai mai ia leaga o au ua faaolaina, ia a na lava e te faia le agasala talofa ia te oe ma au. Aua ne i galo ia te oe, e au le upu o le Atua. Fai mai o se talofa ia te oe, le tagata ua e kofo le suamalie o le Atua, a ua e toe filifili e toe fia alu e fai mea le lalolagi, fai mai le mamafa o le toasa o le Atua ia te oe, mai sa sili ai pe a na aua ne i e faaolaina. Talofa ia tatou. Ae talofa foi le o lo faapena ona tauaso faaleagaga. Na e toe fesili laia lea ia te oe, lea fai mai ua pupula ou maka faaleagaga, leaga o le galuega na tatou e faapena ona talai le finagalo o le Atua, le upu a le Atua e ola ai taua ina ia au le manogi lea o le ola ia te i latou o lo o faapena ona oti. E ui ina ola, a la e le oti ia te i latou, e moomia le faaola e laveaina i latou. Praise God. O le mea na uiga mai ai taua e le Atua, ina ia faapena ona talaiga le finagalo o le Atua ma faatagia le Atua o lo o soifua, o lo o faapena ona ola i totonu ia te oe ma au. Ae le o le tausolomua ia taua lea, fai mai o taua le fanau a le Atua, o taua tagata faaolaina, po o taua o auauna a le Atua, ae amio paaa i luma o le Alii. Leaga e le o i ai se manogi ola ia te oe. Ae na o le manogi oti o lo o faapena ona tafe ia le otiga o lo o faapena ona feoti ai ma le toatele. Praise the Almighty God. O le faafetaina i le Atua, e le o le pepese la o tatou ma fiafia sisimau o le Tusi Paia. Fai mai e sili le ola i totonu ia te oe nai lou le ola i totonu o le lalolagi. A la e te Atua i le ola i totonu o le lalolagi, aua e faakasina le e tatau ona ola i totonu ia te oe. Talofa ia tatou, Salamo tatou i luma o le Atua. E le ulagia le Atua. Fai mai o ia o le afi maama ai, o ia o le Atua paia, o ia o le silisili ese, o ia lea na faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma o lo o i ai. E le pepelo le Atua i lana upu. Aleluia! O ia o le Atua e matautia. Fai mai a faaloaloa ona aao, e faapea a liu suavaia mauga. A oo ona faaali le toasa o le Atua, e matua gatete ma luluina le lalolagi. Fai mai o le aso e liligi ai lona toasa, fai mai o le aso na e momoe e le lavalava ai le toa. Fai mai e valaau tagata i mauga, i ngā mafuli maia, la faalafi ia te i matou le matautia o le toasa o le Atua. A le maua le avanoa taua i le aso lenei. Samoa le atunuu pele, le tagata lotu, le kerisiano, le tagata faaolaina, le maua lou avanoa i le aso lenei to get right with God. E le mafai ona e aumaia lou le talitonu i le Atua e faapea le mea o le leai o sou faamoemoe e aumai e tau utu ai au e i ai lou faamoemoe i le Atua. Praise the Lord. E ua toafia, ua toafia tagata e claim faapena. Fai mai ia leaga ou te le talitonu e i ai se Atua. Oi e te le talitonu i le Atua, e te talitonu i le kemoni. A o ai na faia le kemoni? E te talitonu e i ai Satani, e te le talitonu e i ai le Atua. Talofa ia tatou, a la e faatauaso e le alii o le lalolagi. Ia na alu loa le matau a le tagata ia Satani, a ua le matau ma gatete i luma o le Atua. Salamo i luma o le Alii. Vaai le laulau faiva, o oe le faia le faitatala, o oe le faia le pepelo, o oe le ua tofa tumoagaina ai le ola faaleagaga o le isi. Salamo i luma o le Alii, valaau i luma o le Atua, ae aumai se leoleo i la, aumai se leoleo i lou gutu, ma le faitotoa i ou laugutu. Viia le Atua, faataga le Atua e uku lana upu i totonu ia te tatou, ina ia o tatou ola ai. Ola ma le gatete, ola ma le anaana, ola ma le matau i le Atua. Praise the Lord. You have no right at all to call you a child of God if you rebel and disobey God. Praise the Lord. E le o i ai se right ia te oe. Ae fai mai le upu a le Alii, ua avatu lana right ia te i latou o e ua faapena, talitonu ma faatuatua i lona alo pele e toatasi. Ua i ai le right ga le Atua ae faapena ona taua ai latou na o le fanau a le Atua. E le i gata la i gā, ma i latou o e ua faapena ona fai mai e atagia moni ai o le fanau a le Atua, o i latou e taitaiina i le agaga o le Atua. O taitai oe i le agaga o le Atua. Praise the Almighty God. E ia au i ai le upu o le Alii, o le fesili, o taitai oe le Agaga Paia o le Atua. O i ai le faauuga mamana o le Atua i luga ia te oe. O i ai sou matau ma sou agaaga i le Atua. O e usitai i lana upu. Po o le gā lava e faatau a mea konuiga tatou ia tatou mea e fai. Justify e tatou tatou i luma o le Atua ia tatou mea o lo o fai. Salamo i luma o le Alii. Praise the Almighty God. A le faafetaina i lo tatou Atua. Samoa, Samoa le atunuu pele. Afai e te alofa moni i le Atua, o le aso nei fai ai le filifiliga tonu ma le poto o lou tagata. O le faamaoni o le alofa na o le Atua ia te i tatou, ina ia aua nei fago i tatou. Aleluia! E le faapea a mavae lou ola mai luga o le fogaeleele lea, na e faapea lea ua gata i ngā mea uma. Leai. Leaga e i ai le ha, le oti faalua. E fai la o le oti le tino, ae toe oti ma le agaga. A lona lave la o le oti faalua. Talofa ia tatou, e le pei la o le oti muamua. O le oti muamua ua tataoto mai lava le tino, ua leai se ola i totonu o le tino. E le faapena la le oti faalua. O le oti faalua, ua e le saofaga i le Malo o le Atua, a ua e mu i le le paafi e faavavau, le mea o lo o tau fai ai le tau faitagi aue ma le lili vahu o gifo. Le mea o lo o i ai le a, agufe e le mamate ma le afi e le matineia. Ai ola e agufe, a la e mou i le afi, talofa ia tatou, a la e matua valaau le fia ola, a ua le o toe i ai se faaolataga. Salamo, i le taimi lenei manu o maua le ola. Talofa ia tatou, aua ne i o tatou pei o nisi o aoaoga, a oo loa i le taimi e feoti ai tagata o aiga, na fai mai laia lea, ia afai la o le tama o le aiga la ua oti pe ua maliu, ae fai mai sau oe le tiga o le aiga, e te pulou le ie o le ola, e faapena ona faamagalo ai le agasala a le tagata lea. Leai leaga e le mafai ona aumai mea a le aganuu e faapena ona tavavae ai le galue a le Atua faamolemole. No! O oe ma au e faia le filifiliga e salamo oe, salamo au i luma o le Atua. E le faapea e fai e taua le mea valea, ae expect e sau le isi e a, e salamo le tagata na ina ia aumai ai le salamo ia taua. No, it doesn't work like that. Talofa ia taua, salamo oe ma au i luma o le Atua manu o maua le ola ma le malosi. Ia avea i taua o le a, o se tagata e avea ma faamanuiaga i totonu o le galuega a le Atua. Laveaina agaga mo le Malo o le Alii, e atinaeina le tino o Keriso. Ae aua ne i avea taua ma le o lo o tautevateva ai le galuega a le Atua. A ina e atagia mai e le o oe o se atalii o le Atua, e le o oe se afafine o le Atua. Accordingly to the word of God. Praise God. Ma le galue o lona agaga paia. Au ka whamakala au ki a te oe. I nai tausaga ua mavae, se tulou ua. Sa sau e se tasi o uso. Ma kelai fai mai o ia o le tagata o le Atua, ia faasoa le upu o le Alii, alofa i ai. Ae o lona lave la o le uso, se tulou ua, e fiafia e ulaula ma share le upu o le Atua, ona fai la ia e para. Ua toe faagaufauina, fai mai ua faagaufauina au. Ae tago la ia le sui mai maua le Tusi Paia fai mai laga fai mai le fetalaiga a Iesu pei la o le mea lea e talanoa ai. E le o le mea e alu i totonu e leaga ai oe. A o le mea e sau mai totonu i i e leaga ai oe. E faatagia mai o oe o le tagata leaga, a o le mea e sau i i. Talofa na ou fai atu la ia le ia te ia para. E sau la le agaga o le Atua ma avatu sikaleti na e tuu i lou gutu e ula sikaleti na. O galue mai le agaga o le Atua ma fai atu ia te oe, alu e faatau lau sikaleti, tago e tutu ma ula lau sikaleti. A lea e te fai mai o oe o le atalii a le Atua. Talofa ia tau na tutu la ia le ua leai sana tala. O le upu fai para salamo i luma o le Atua. Talofa ia tatou. Praise the Lord. E le ulagia le Atua Samoa le atunuu pele. E aua nei taumafai tatou e ha, e aumai le Atua i lalo o le tulaga le i ai tatou. Leaga o le mea na ua, ua mafi ai le toatele. Ia leaga o la e le tamaloa la i luga. O ai le tamaloa la i luga faamolemole? Se o le toeaina la i luga. O ai le toeaina la i luga? Se o le Atua. Talofa ia tatou. A lea fai mai le upu a le Atua, o le Atua e le o se tagata. A lea ua tatou a, se o se faaviivii la le o se atalii agai lona tama. O se faaviivii la lena o le auauna i lona matai. O le toeaina la i luga. Talofa ia tatou. O le upu na mafai ona tatou faia i tatou tama i le tino. Toeaina! O fea le toeaina? A o le Atua e faapena ona, a oo nga le taimi e faapena ona galue le agaga o le Atua ia te oe, ua e mafuta i lou Atua, avea oe o le tagata fou ua fanau fouina ia Keriso Iesu, ke iloa e ke agaaga i luma o lou Atua. E ke iloa humble yourself before the Almighty God. E ke iloa obtain oe i luma o lou Matai. Mea nga e au i ai le upu a le Atua le nga taualagaina foi agafi se tulou. I totonu o le tusi la lea ai, a le perfeka lea o Malaki. Leai e le o le mataupu o le sefulu aʻi lea ou te talanoa atu ai. E fetalaiga a le Atua na faapena ona ave a Isaraelu, afai ua outou tauiga au o lo outou tama, where is my honor as a father? Afai ua outou tauiga au o le matai, where is my honor as a Lord? Fea le honor a le Atua? E a ua fiafia tatou e aumai le Atua i lalo o le leva o tatou. Talofa ia tatou. Salamo tatou i luma o le Atua. A o le faafetai lea i lo tatou Atua, le faamaoni i le lona alofa. E ui ana paaa o tatou mea o fai, e ui ana tatou agasala i luma ia te ia, e ui na tatou faalogotatā ia te ia, a o lona faamaoni lea. O lo o faapena ona fafaguina i tatou i aso taitasi ma faapena ona tuitui mai pea lana upu ia te oe ma au. Praise the Lord. Se Atua ina matua tumu i le alofa. Aleluia! Viia le Alii, a le faafetaina i lo tatou Matai. O le fesili, e te alofa i le Atua? E alofa oe i le Atua? Afai la e te alofa i le Atua, faataga le Atua ia te oe. Faataga le Atua ia te au. Viia le Alii, avea i taua o se faamanuiaga i totonu o le galuega a le Atua. Aua ne i avea i taua o se burden i totonu o le galuega a le Alii. Aua ne i avea taua na o le tagata e o atu e faamafagafaga nofoa o le Ekalesia. Tofia tatou tauaga e o ma ave o tagata lolotu. Na le taua ai la ia le oe o le tagata lotu. Aua ne i galo ia te oe, o totonu o le Ekalesia, e aumai e laveaiga e le Atua oe, faapupulaina ou mata faaleagaga, aumai oe i totonu o le Ekalesia, e faapena ona aotauina ai oe i ala o le Atua, e faaaupegaina oe, ma toe auina oe e le Atua e a? E alu e fai, fai le galuega na atofaina ai oe. E le i valaau le Atua ia te i tatou, na tatou omai ai i totonu o le lotu, na tatou omai ai lea tatou nonofo i ina, ma tama foi le tauaga o lou sau te faalogologo i le lauga a le faifeau, ia na uma la ia lea, taape, na tatou o ai la ia lea i le fale, toe oo i le isi Aso Sa, toe omai foi, e le galue faapena. Praise God. Taimi nei ua tatau ona e fesili. Fesili oe ia te oe. Ua tatau ona e valaau i luma o le Atua, Lord, o le a le meaalofa lea ua e faaauupega ai iaʻu? O le a le, le valaau lea na e valaau ai ia te au? Ua tatau ona e tulivae i luma o le Atua. Ai ke iloa a oo galue le Atua ia te oe, e ke lagonaina i totonu ia te oe le valaauina a le Atua ua faapea po o le meaalofa ua faaauupegaina ai oe e le Atua. Ia la faafefea la na e iloa le meaalofa a le Atua pe afai e ke le iloa le Atua? Pe afai e ke le ava i le Atua? Pe afai e ke le fānaufauina i le Atua? Pe afai e ke le o faatagaina le Atua? Praise the Almighty God. Viia le Alii. Tāua tele. Aisea, leaga o meaalofa na aumai totonu o le Ekalesia. Viia le Alii, ina ia faapena ona atinaeina ai, build ai le Ekalesia a le Atua. E galulue faatasi la i tatou i le, le kalaiga o le finagalo o le Alii. Afai la na atofaina oe e le Atua, o le tagata e sau e manumaloina agaga o lau galuega na e fai. Afai o oe e le na aumai e te tu e te leoleo, o lau galuega na e fai. Afai a auiga mai oe o le faaperefetaga, o lena. Afai o le faaliliuina o gagana, o lena. Afai leaga le faasaosaoga o nofoa, o lena. Praise God. Ese mo le matagofie. E le o se meaalofa mo le faitala faamolemole. E le atofaina oe le Atua e ke sau ke felauai tala i totonu o lana galuega. E le atofaina oe le Atua e ke sau ke pepelo i totonu o lana galuega. E le atofaina oe le Atua e ke sau e faasesegi i le lafu mamoe. E le auiga mai oe e le Atua faapena avea oe ma luko feai i totonu o le galuega a le Alii. E le i aumaia oe e le Atua e avea oe ma avega mamafa i totonu o le galuega a le Atua. A o i foi ia e taua tele ai le mataala o tagata o le Atua. Praise the Almighty God. A o le a le mea la e tupu i totonu o le galuega a le Atua? E tau tuli mamoe e totonu ga. Aisea? Ua faafilogia faasoloatoa mea uma. Ua aumai le Ekalesia, ua le toe i ai se standard o le Ekalesia. Talofa ia tatou. A o le standard o le Ekalesia a le Atua, holiness, le ola faapaiaina. Aisea? Leaga e paia le na valaauina i latou. Praise the Almighty God. O le standard lena o le Ekalesia, o le ola faapaiaina e tausi upu o le Atua. Viia le Alii, e ola e faafiafia i le Atua, e anaana i le Atua. E le ola faatasi ma le lalolagi, a ua toafia ia galuega, matagaluega, faalapotopotoga, nisi o Ekalesia ua toe affiliate faatasi ma mea lalolagi. Ua alu faasapasui faasoloatoa, ua mix up faasoloatoa mea uma. Talofa ia tatou, na e toe fesili la ia lea, o standard nga le Atua. Talofa ia tatou, Salamo i luma o le Alii. Praise the Almighty God. Samoa le atunuu pele o le faamalosiga o le upu o le Atua ia te oe. Toe fafagu ai ia te i tatou. O taitaiga oe le Agaga Paia o le Atua. Praise God. O e faatagaina le Atua i totonu ia te oe. O avea i taua ma faamanuiaga i totonu o le galuega a le Alii. O manuia se loto se tasi ia te oe. Viia le Alii. Praise the Almighty God. Viia le Atua. Maua le avanoa i tatou, tatala le invitation ia te oe. E ohi o le olioli na o le loto. Ke iloa le upu a le Atua, fai mai le upu a le Atua, tasi le tagata e salamo i le aso e tasi, mai e olioli a agelu e afe o i le lagi. Afai o sasi le folauga, afai le, le, le amataga maiga o le tausaga seia paia mai agalelei la le taeao, o ga sasi ma faatamala le folauga ia te oe. A lea ua taia lau faalogo i le upu a le Atua. Taimi nei ua tatau ona faataga le Atua ia te oe. Talofa ia tatou. Fia tausaga talu ona tatou agai i le lotu. Fia tausaga talu ona faapologaina i tatou e le agasala. A lea tatou te claim fai mo tatou o le fanau a le Atua, tagata o le Atua. Leaga o le upu a le Atua a faasalotoina tatou e le atalii o le Atua me saoloto ma le faamaoni. Aua ne i galo ia te tatou le upu a le aposetolo o Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Fai mai lana upu, mai ou te tusi atu nei mea ia te oe, mai ou te tusi atu nei mea ia te oe. O le gaugau o lou loto, ou te fia vave oo atu ia te oe Timoteo. Ae afai ou te faatuai atu ia te oe, Timoteo, ia e iloa le olaga o oe ma i latou o ia te oe i totonu o le Ekalesia a le Atua soifua. O ese ma le matautia, ae fai mai o le a le Ekalesia, mai o le Ekalesia a le Atua soifua, mai o le poutū ma le lagolago o le upu moni. Praise God. O le Ekalesia aga a le Atua. O le poutū ma le lagolago o le upu moni, le upu moni a le Atua. Viia le Alii. Praise the Almighty God. Ese ma lona matagofie. Samoa le atunuu pele. Se e le faapea o le tatou o i le lotu na faapea ai laia lea e aukomeki ai le tatou o i le lagi. Pe saofaga i le Malo a le Atua. Leai. Fia tausaga o faaseseina ai tatou i lena mea. Fia tausaga o pepelo ai a tatou i lea. Sa ou faapena foi, i lou manatu foi sa i ai. Sa ou faapea, a tau lava lou alu i le lotu i le Aso Sa, ia o le aso na e faamagalo ai e le Atua au agasala, ia na, na, na faapea la, ou te sao ai i le Malo a le Atua. Ae so mai le ausoa e le galue faapena le Atua. O le galue moni o le Atua, o le alofa o le Atua, o lona finagalo, ua'i mai tatou i le Salamo, ma iloa le upu moni a le Atua. O le tatalogo na o le upu o le Atua ia te i tatou, o le faamanatu na o le Atua ia te i tatou. Talofa ia te i tatou, a lea lava e tauaso faaleagaga nisi o i tatou, aisea, leaga le o le auiga i tatou le, e, e le o le auiga i tatou le Atua e galue i totonu i o tatou loto. Fai mai le upu a le Alii na valaau le motu o tagata, o ai se i ai kaliga i ngā faalogo ia. Tatou faalogo i le Atua ma lana upu. Tatou faalogo i lona siufofoga i le valaau mai o le Atua ia te oe ma au. Tatala i o tatou loto. Ke iloa o i e ao ona tatou toe fesili i tatou ia te i tatou, o ana fea na aga leaga i le Atua ia te oe. Ae se o tatou vaai le galue o le Alii o le lalolagi, i mea o lo o faatosina ai le lalolagi. Le tele o le avega mamafa, le pologa o lo o i ai. A o le pologa tonu lava lena ua faasaoloto, e mafai ona faasaolotoina ai e Keriso Iesu oe ma au. Praise God. E le isi tagata, o le vaivaiga lena o, o, o ia, o le pepelo, o lana vaivaiga o le a? O le faitatala, o lana vaivaiga o lana fagupia, o lana vaivaiga o lana sikaleki, o lana vaivaiga o le a? O le faitaaga, o lana vaivaiga o le mulilua, o lana vaivaiga o le a? Mo, mo le, o le, o le fia malosi. Talofa ia tatou. O lana vaivaiga o le a? O le paie. O lana vaivaiga o le a? O le makapeapea. O lana vaivaiga o le a? Leaga o tatou e o tatou ma claim tatou faapena. O upu ngā lea tatou te tautala i ai, fai mai ia leaga o ou vaivaiga ngā. Ae fai mai le upu a le Atua, o ai e o mafatia i avega? Mea, e matuu atu ia te ia. Aisea, leaga e vaivai ai le tagata, e le mafai e le tagata. A o faafetai i le Atua, e le invitation a le Alii, fai mai a, e matuu mai lau avega mamafa ia te au. O Keriso e ona le upu lea e le o au faamolemole. Mai le fetalaiga a Iesu, matuu mai lau avega mamafa ia te au, e fesuiai ma lau amo e māmā lea. A o le, a o le amo a le Alii, o lo o i ai le ola i totonu, o lo o i ai le saolotoga i totonu. Praise the Almighty God. O le alofa o le Atua ia te oe ma ese ma lona matagofie. E nisi o vaivaiga o kākou, e fiafia makamaka i, i mō a foi. Mō aka foi, a, o vaivaiga o nisi e fiafia i pese o le lalolagi. A o mea nei ua vavae eseina mai ai e le Atua lana ekalesia, ma aveese mai ai e le Atua ona tagata. Mea faapenei mo kosiga ia o le tino e faapena ona faafagoina ai le olaga o le tagata ma faaseseina ai le tagata ma avea ai tagata lea e faasagatau i le Atua ma avea ai le Atua o le fili agai le tagata. Talofa ia tatou. A o le faafetai lea i lo tatou Matai, i lona alofa moni ma le logologo mai o le Atua ia te i tatou, ma faapena ona foaina mai pea le ola ia te oe ma au i lea aso, ma lea aso, ma lea aso, ma lea aso. Seia oo lava i le aso e salamo ai le tagata i luma o le Atua. Praise God, ma fufio lai e le tagata le valaau a le Atua i lona olaga. Viia le Alii, ese ma le matagofie, Samoa le atunuu pele. Viia le Alii, e i ai nisi o lo o faapena ona mafatia i mai o le tino. Ua e fiu e ke aga i fea e, e ke aga i faamalologa e sii mai atu i tagata, tatalo tagata ia te oe, e le o malolo lau mai. Talofa ia te oe. Ke iloa e avatu le challenge ia te oe. A faamalolo e le Atua lou mai, o le a lau mea e fai i le Atua? O le a le mea o lo o ia te oe e mafai ona e ofo e ave ai le faafetai i le Atua pe a faamalolo oe e le Atua? Praise the Lord. E le faapea la na le tatou expect i le Atua e aumai le physical salvation ia tatou. A o le fia aapa mai o le Atua ia te oe, ina ia, e not only e aumai le physical salvation, but o le mea silisili o lou agaga, laveaina lou agaga. Le mafuaaga na auina mai ai lona alo pele toatasi e maliu i luga o le satauro, faamaligiina lona toto. E le i gata ai la i lena, ae fai mai o lona tino na faalavalava lona tino i le sasa ma le tai, le feagu, le fepo, e oo i lana ava na fuki e tagata, na tu'i e le tagata. Talofa ia tatou, upu faifai e tagata, a o le alii o le ola. O ia lena, sa tatou faapena ia te ia. Ae faafetai i le Atua, ua tatalaina ma faapupulaina mata faaleagaga o nisi o i tatou, ma ua faapena ona, ua tatou iloa ai le alofa moni o le Atua. Ua tatou tofo le sua malie ma le moni ma lona faamaoni. Ina ua tatou tausi i lana upu, vaivai taumafai i lana upu, e ola e tusa ma le upu a le Atua. Viia le Alii, e ese ma le matagofie. A oo nei na piolo le lua mafutaga ma le Atua, ma sau e te faamasani i lou Atua, e te iloa ala o lou Atua. Te iloa, e i ai le taimi e taumafai le alii o le lalolagi e faasese, e i ai foi le taimi e taumafai lou oe lava loto e faasese oe. Ae viia le Atua. E i ai foi la le taimi e omai mo mea o tofotofoga, leaga o nisi mea nei o lea e sasi ai tatou. Aemaise leaga ua malosi foi lava se mo tofotofoga, mo faaosoosoga. A lea fai mai le upu o le Alii, fai mai, e le sili Musa se faaosoosoga e aumai ia te oe, e le mafai e oe ona ausia. A o ngā tofotofoga uma e aumai, fai mai, it is common to man. A o le mea matagofie, e ui o ngā tofotofoga e oo mai ia te oe, ae saunia e le Atua le auala mo oe e te sola ese mai ai. A oo la na tatala e le Atua faitotoa na e sola ese mai ai i tofotofoga na, ia tatou sosola ese mai ai, faaaoga le faitotoa. Ia o nisi o tatou, e ua tatala e le Atua le faitotoa, a la e fiafia e evaeva ai i le tofotofoga lea e i ai. Ia na oo loa la i le taimi e faatino ai le tofotofoga, ia na fai mai se ua tasasi foi. Talofa ia tatou, solomō i luma o le Atua. Aua foi ne i galo ia te i tatou, o upu tatou tautalaai, fai mai le upu a le Faataoto, fai mai le laulau faiva o le tagata, e i ai le ola ma le oti. Praise the Lord. Ese ma le taua. Taua ia o lenei mataupu e talatalanoaina ma taua foi o le feau a le Atua o lo o momoli mai mo i tatou, ina ia faapena ona toe fafagu i lana Ekalesia. Praise the Almighty God. E alofa le Atua ia te oe. E faamaoni lona alofa, e alofa foi le Atua ia te au. Ia, ka o le mea la lea fai mai, e alofa le Atua i so o se tasi. Yes, e alofa le Atua i so o se tasi. O lona finagalo ina ia aua ne i fano se tasi. A ua toafia i latou ua fano. Aleluia! Fai mai toaitiiti lava e sao i le va, i le auala vaapiapi, se mai mea. Toaitiiti lava e o la e sao i ai, a o le toatele la ea, o i le auala e lautele. Fai mai o fea la i ai le faafanoga. Talofa ia tatou. E ua toafia, toafia e ua maliliu la e ogaga. Toafia e maliliu pule le ola. Toafia e maliliu e le i salamo i luma o le Atua. Toafia e maliliu e le i ofoina lo latou ola i le Atua. Au fia tausaga talu ona lolotu. Toafia e maliliu o la lava e pepelo o fai le gaoi. Talofa ia tatou. Aleluia. O ne faaseseina i tatou. Viia le Atua. Maua le avanoa o le tagata e faapena ona fia ofo lona ola i le Alii. Tatala le avanoa mo oe. Praise the Almighty God. Mulimuli mai upu o lenei tatalo, tatalo o le faaolataga, ia o le tatalo e avatu ia te oe, o le faaolataga e auina mai e le Atua. A o le tatalo ua na o se guide ia te oe, a o le loto o oe e tagi ma ole i luma o le Atua. Praise the Lord. A o le faafetai na i lo tatou Matai. Viia le Alii. Punou mai a lou ao, siitia lou loto, talitonu lou loto, tautau o le matagofie la lea o le laulaufaiva ea e faapena ona tautau. Tautau o ia o le tagata agasala, le loto o le tagata la tapena le loto o le tagata i luma o le Atua, ma faapena ona faaaogaina le laulaufaiva e faaleo ai i luma o le Atua. Viia le Alii, o le faaaoga tatauina lena i luma o le Atua. Praise the Almighty God. Mulimuli mai upu o lenei tatalo. Viia le Atua, Tama le Alii e faafetai tele mo lau upu. Faafetai le taulogologo o lau afio ia te au le tagata agasala. O le aso lenei, lenei itula, lenei taimi le Alii e ou te fai ai le filifiliga tonu ma le poto e ofoina atu ai lou ola ia te oe. Faamagalo mai ia te au le tagata agasala. Ae ou te fai ai le filifiliga le Alii e, ou te valaau ai ia te oe Keriso Iesu, e te afio mai le Alii e lou nei ola, e avea ma alii ma faaola, ma taitai ia te au i aso o totoe. Faaaogaina au le Alii e mo lou finagalo, ina ia maualuga ai lou viiga, ona o oe Keriso Iesu, e alo atu ai le Alii i lenei tatalo. Amene, amene, amene ma amene. Praise the Lord. Afai o le tautino i luma o le Atua, lau tala ia te oe, pe na fai atu o upu na tatalo is just a guide ia te oe. A o oe te ana i totonu o lou afeafe, tootuli lou loto ma ave lou loto i luma o le Atua, tagi oe ma ole i luma o le Atua. Praise the Almighty God. Valaau i luma o le Alii. E le tutuli e le tutuli le faalogo o le Atua. Na ke faafofoga mai le loto o le tagata e valaau ia te ia. Le gata i le le pupuu aao o le Atua na ke aapa mai ma laveaiina le tagata. Viia le Alii. Praise the Almighty God. Ia ua oo mai foi le siui o le faamalosi i le upu a le Atua, le tilivaina o le feau a le Atua, le logologo o le feau a le Atua, ma le tatalogo o le upu a le Atua ia te oe ma au lenei vaega o le aso. Ia na ia faapena ona avea o se faalumaga ia te tatou. Ma o lea, e le tatau na o le tatou faalogo, ae taua le faalogo i tatou ma faapena ona fai le upu po o le faatonuga o le upu a le Atua. Praise the Almighty God. Tatou ifo ma tatalo i luma o le Atua. Siitia le tatou loto, le tatou faatuatua, a le a faapena ona ou faaleoina. Tama le Alii e, faafetai tele mo lau upu. Faafetai mo le taulogologo a lau afio. Faafetai le Alii e mo le apoapoai mai o oe Tama si o matou atunuu pele o Samoa ia i matou uma, aemaise lau fanau le aiga o le faatuatua. Viia oe le Alii e filiuaina o le matou ola, toe tepa taulai matou i le mataupu o Sa Tauro. Toe vaavaai matou le Alii e i le olaga faapaiaina. Le naunau o matou loto i lau upu o le meli e suamalie e le gata i lea o le areto e ola ai o le vai puna manino o le Alii e, ina ia puna i totonu o matou loto seia oo i le faavavau. Faafetai mo lau faasalotoina o i matou. Lord, faafetai le faapupulaina o matou mata faaleagaga, le tatalo o le matou faalogo e le gata i lea. Faafetai mo le faauuga mana o lau afio e faaauauina pea lo matou Atua. Viia oe faavavau, faafetai tele mo faamanuiaga ua e toina mai mo i matou. Viia oe le Alii e, faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia so se tasi o maua lenei faasalalauga. Tuuina atu mea uma ia te oe. Tama le Alii e, o a ni galuega toilalo o faiina le Alii o le lalolagi, le mana o lou suafa Keriso Iesu e talepe ma faaleaogaina. Siitia mea uma ia te oe, faafetai tele Tama le Alii e. Lord, maea foi se mea matou te faia, faapea ifo e matou lava o auauna e le aoga. A ua matou fai e tusa ma lau faatonuga. E viia oe, faafetai tele le faaaogaina o matou tagata mo lou finagalo. Viia oe lo matou Atua, ona o oe Keriso Iesu e ala atu ai lenei tatalo. Amene. Amene, amene ma amene. Praise the Lord. Ia, Samoa le atunuu pele, ia po o le aiga o le faatuatua, le au uso a Kerisiano, ia o le faamalosi lena o le upu a le Atua mo i tatou lenei vaega o le aso. Fea lava le mea o lo o e maua mai lenei faasalalauga, fai manuia lou loto, ave lau viiga i le Atua. Afai e te fia pese, taulagi le pese o viiga i lo tatou Atua. Aisea? Leaga o le matautia lea o le Atua, o le alofa moni lea o le Atua ia te i tatou. Nei aua ne i aumai se viiga i lou nei tagata, leaga e le patino se viiga ia te au. Praise the Lord. E faatauvaa i tatou, ae le faatauvaa lo tatou Atua, le na valaau ia te i tatou. Viia le Alii. Praise the Almighty God. Faamanuia tele le Atua. Toe faasausauga foi o lenei aso. Feagai foi ma le faiga toonai. Ia aloalo malie le taliga o le taumafataga. Praise the Lord. Le gata i lea, ia, afai o feagai nisi ma galuega, faamanuia tele le Atua ia te outou. Praise the Lord. Le gata i lea, ia, e toe valaau atu. Ia i latou uma ua maua lenei faasalalauga a le faamalosiau ia te oe, aua e te mā e tāla'i le finagalo o le Atua. Don't be ashamed of the gospel. Don't be ashamed of your Lord Jesus Christ. Praise God. Viia le Alii, e ese ma le matagofie. Aua e te mā e tāla'i le finagalo o lo tatou Alii. Aua e te mā i lou Alii Faaola. Proclaim o ia. Praise God. Le gata i lea, ia avatu le faamalo ma le faafetai ia i latou uma o e na faapena ona comment mai i luga o upu faalaeiau, upu faamalosiau, viia le Atua, o se faamanuiaga o outou tagata i si o matou nei mafutaga, e viia le Atua. Le gata i lea, ia, afai o tau saili se mea e te aga i ai, ia, tulivae i le Atua, faatonuala lava le Atua ia te oe, o lo o i ai le auauna moni a le Atua, o lo o latalata ane le mea o lo o e pāpāaao i ai, e agai ai inā, e fafaga ai lou ola faaleagaga, tapenaina ma faaaupegaina ai oe e le upu a le Atua, e le gata i lea, ma saunia ai oe i galuega lelei uma ua atofaina ai oe e le Atua. Praise God. Ia, afai foi e te lata mai foi i inei ae te fia mafuta mai, feel free, aga mai. Ae afai o le matagofie lava lou maimoa mai luga i nei, Ia ae viia le Atua. Ia avatu foi le faamalo ia i latou o e foi ua filifilia foi e mulimulitai pe followers foi o lenei ministry. Faamanuia tele le Atua ia te outou. Ia e le gata i lea, ia o le vaega foi ia o le media team, e avatu le faamalo ia te outou. Ia e le gata foi lea, o i latou o lo o gafa ma le shareina foi o lenei polokalame. Praise the Lord. Ia le Alii, faamanuia tele le Atua ia te outou ma la outou auaunaga. Ia tama, ia ese ma le matagofie, ia e faapena ona toe tuualalo atu lava lou nei tagata, ia. O le a le, le a le aluga o le mea? O le tama foi le na o sina u like a, sina u like ma sina u share. Praise the Lord. Afai ua faamanuia lou loto i le upu a le Atua, olioli oe i le Atua. Tatalo i le Atua, vivii i le Atua, ave lau faafetai i le Atua. Praise God. Faamanuia tele le Atua ia te outou Samoa le atunuu pele. Le gata i lea, manatua le upu a le Alii, taugapa le upu a le Atua, faataga le galue o le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Manatua le mataupu o le Satauro, manatua le mataupu o le Salmo, manatua le mataupu e ola ai o tatou agaga. Viia le Alii. Le gata i lea, faamanuia foi le Atua i nai alo ma fanau, feagai ai foi ma aoaoga. Viia Tama, ia e le gata i lea, ia, nofo tatalo mo le au paia. E le gata i lea, ia, manatua so se tasi i au talosaga. Faafetai foi ia i latou o lo o nofo tatalo mai foi mo, mo lou nei tagata, e le gata i lea o si ou toalua, ia ma nai, ma si au fanau, ia e le gata foi i lea o lo o nofo tatalo mai foi mo si o matou ministry. Faamanuia tele le Atua ia te oe. Faamanuia foi le Atua i ana auauna, faletua ma nofo alo, ia aua foi le vaivai taumafai foi i luma o le Atua. Ah, praise God. Ia faamanuia foi le Atua i le au uso o lo o i Niu Sila. Ia e le gata i lea, ia e faamanuia foi le Atua ma mana, manatua i lau tatalo. Ia le aiga o le Faatuatua e le gata i lea, ia manatua ifo foi i lau tatalo. Ia Isaraelu. Ia afai e i ai se isi mea pau ane ia te au, ia, na e manatua ane e lou tagata, viia le Atua, ia, ae faamanuia tele le Atua i toega foi, ia, o se taimi foi o le lumanai, ia toe maua se tatou feiloaiga, ia, ae se toe faamanatu atu i le polokalame foi i le afiafi ana nei i le itula e 7 i le taimi nei i Brisbane, ia, o le a faapena ona fofogaina atu ai le tatou polokalame masani i afiafi taitasi o Aso Sa o le Get Right With God. Praise the Lord. Ia, faamanuia tele le Atua i faasausauga o totoe ona o le suafa o Keriso Iesu. Amene, amene, amene ma amene. God bless. Pe a o mafaufau i aso ua alu E pei lava i ta se tagata tuulafoaiina E le amanaia i ta e le lalolagi Ua avea i ta masu me palo tagitagi O Iesu le talimanao i so o se aso Na te taita'i tāua i.